Cɛ rɔ lɛ moc kärɔɔdɛ walɛ. Anyway. Cä luny jɔk. Yɛn nɛy tin lät ciek Kuɔth na kɛ parable, parable. Go̱rɔ bia rɔ luäk kä media. Ji̱n mi ni̱n kä media, but kä media, ti̱n ruac kä media, kä bi nɛy ti kɔm kueth i̱ ŋu bäkɛ kä media. Ma dee guic ɣöö ji̱n thil i̱ nyith ji̱n yɔ̱ŋ. Mi ji̱n niw kä North America, lɛn rɔɔdu pal piny. Tha̱a̱ŋ nath te dho̱rkiɛn kɛ ko̱r, mi tëëkɛ nɛy ti niɛn kä media kɛ ɣöö te dhɔriɛn kɛ ko̱r. Cɛ miɛn ɣöö nɛy te rɔɔk thilɛ kɛ lät. Mi ci rɔ pa̱r ruec ɛ ɣöö cieŋ ɛ la guɛc kɛ ji̱ kä media. Ni ni ruac wäär cäŋ däär kä media thil ram mi kuɛɛr ji̱. Yɛn tha̱a̱ŋ nath tin cia jek ɣöö dɔ̱ŋ bia na kuth kä public. Ma ram mi thilɛ dhɔran mi yorɔ piny. Thilɛ kuäran mi kɔkɛ. Ma te nɛy diaal kä media kɛ jɛmɛ ciɛ lɔ̱ɔ̱l. Ciɛ liak. Dee lar nɛy diaal in ruac kä Western world kiɛ kä video ni diaal ɛ wiee. Ɛ ɣöö kɔn as a human i̱ thilɛ kɔn lua̱ŋ. Mi dee kɔn a ŋuɔk ɛn riɛk a tekä Junub. Kuëth ɛ ɣöö ji̱n bi mind du a mess, bɛ mess up a mind du gua̱a̱du mi ci yɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Diɛ pa̱r wec ɛ ɣöö ci ruac pan kä media, but di ruac wäär cäŋ däär bi wä nyuur. Ci rɔ wä jiɛk 2 second ni ci yɔ̱ŋdu wä loc. Bi rɔ wä guic ji̱ jɛn ji̱ ram ɛn dɔ̱ŋ cia bä kä bi kä media. Ɛ na rɔ luth. Ji̱n ci bi kueth kä bi wä ci kueth. Ji̱n ci bi te kä media wäär cäŋ däär kä bi wä ci te kä media wäär cäŋ däär. Tha̱a̱ŋ nath mɛ ruac kɛ mɛ mi ci ko̱r ɛ wä thok duël nɛɛni tɔ. Mi tëëkɛ gaatkiɛn ti la̱ŋ wäär cäŋ däär kä media. Ci na bi kuth. Ma ram mi niw mi känɛ ni nyuur kä North America, känɛ ni nyuur ɛ bɛ tëk North America bɛ guic. Niɛn kɔn män diaal ruac kɛ wäär cäŋ däär, ɛ män niɛn wuni diaal ruac kɛ wäär cäŋ däär kä media. Mɛ bä tha̱a̱ŋda kä Western world kä raar ɛ cuɔt duel, duel wut ɛ ba rɔm ɛ wut. Ala kɔn ca nɛn bi kueth mäni criminal ti nööŋ kɛ kä Africa kɛ ɣöö ca na näk ca kɛ nööŋ guɔmɛ kɛ ɣöö kɛ criminal kä Africa ti thil job ti homeless ti poor kä Africa ca na näk kɛ rol. Ma ram mi nööŋ kɛ kɛ background ɛ cä gɔaa. Ɛ ji̱n homeless mi killer mi poor. Kä bi bi nyuur kuäthi nɛy diaal kɔn South Sudanese diaal tin te kä Western world. Ruac wäär cäŋ däär ti ma dhɔran jakä lia̱a̱. Tha̱a̱ŋ nath mi wëë ben kui̱ lɔɔkä. Ka ruac wäär cäŋ däär ciɛ mëë ci Gaa-jiök mëë ci ko̱r kɛ luɔt cikɛ ruac wäär cäŋ däär. Pangak inɔ South Sudanese diaal in general. Mä ti ram kɛ duel in ciɛ mari. Ji̱n mɛ ruac ci te rɛy Canada. Ji̱n a somewhere, I don't know wec in diɛn ti thi̱n ɔ. Niɛŋ ni la̱a̱ku. Niɛŋ ni la̱a̱ku mi ji̱n jal ŋäcni tin bi lat ɛ. Ji̱n ni cia yɔ̱ŋ bi ja kui̱ci wec ci ben kä media. Ti kuäthä, ti rɔlä, ti ruac, ti cieni. Bi bi nyuur kɛ minute bi nɛy tin dɔ̱ŋ ruac kä media, media Facebook pɛy kɛ na kɛ yio̱w a tëë nɛy te käp 10,000, 5,000 right now. Nɛy te rɔ kualä ni yio̱w. Ɛŋu bi nyiir na ram mi dɔ̱ŋ mi cäŋ bek a lätdä ni yio̱w kɛ kä Facebook bek wäär cäŋ däär ɛŋu nyiir na mi ciɛ ji̱n evil mi cɛytan. Kä mi wëë wä South Sudanese. Kɔn diaal te kɔn kɛ riɛk la South Sudan na cuŋä thi̱n na li̱th. How come bi na nyiir kɛ ɣöö bäkɛ kä Facebook lat kɛ ni nyin wec ti li̱w na thi̱n? How come bi na kuth? Aŋa thil job. Ŋɔ̱ɔ̱ni ji̱n te mi ji̱n wut thilɛ responsibility mi lätdi. Ɔ niɛŋ ni la̱a̱ku. Ta̱a̱ gui̱cdu kä media. Ŋän mɛ ba̱a̱ kä North America ca ŋä no̱o̱ŋ kɛ ɣöö tëë ram cä näk kä Africa ciɛ mɛn ti criminal number one. Criminal number one. Kɛ ɣöö ŋän thilɛ ram mi nyiɛɛrä kä public nini kɛ wäär cäŋ däär kä Facebook a lɔ̱ŋ pɛy internet du. A lɔ̱ŋ pɛy internet du. Pɛy yɛ dueelu aŋa te riɛk kɛ ji̱ mɔ ni wäär cäŋ dɛr bi bɛ lat ni duŋ Junub bi bɛ go̱o̱r rɔɔdu biɛ wɛrɛ bi bɛ go̱o̱r rɔɔdu yio̱o̱k kɛ da̱a̱ rɛw kä Facebook. A lɔŋ ci Kuoth ker kɛ run wan. Yɛn tha̱a̱ŋ nath la tekɛ gat bia nyuur ɛ kuäth yɛn nɛy tin bä kä Facebook kä ti kä Facebook wäär cäŋ däär. Ci yɔ̱ŋ kalas ci yɔ̱ŋ. Ci yɔ̱ŋ. Ci yɔ̱ŋ. Ya ci yɔ̱ŋ. Ŋi̱eth thilɛ mi ŋäcɛ. Niɛk ni ten bi lat ɣä. Niɛk ni ten bi lat. A kueth a go̱o̱r kɛ mɛ wä bi wä thar kɔn cäŋ ba rɔ lotdä. Ma criminal ti dee jiök ni America a loc ni kɛ jɔk. Trump ɛmɔ mi ya̱t ɛ jɛ kä na wä tëëkɛ ti criminal ti ya na näk loc ni kɛ back home. Dee raan deport in 24 hour. Niɛk ɛ tin bia lat. Cuarɛ na bi kuoth kä car. Nɛy diaal ɛ tekɛ bidio ni nɛy diaal ɛ bä kä midia ni. Cia na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ram mi dɔ̱ŋ. Ca luɔ̱ny cäŋ ram mi dɔ̱ŋ ŋu. Guɔ̱r mɛ jek in ka̱m du thi̱n ɔ a lɔŋ tëk thil ram wi̱c yɔ̱t kä pɛy duelä. Mɛn ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ ji̱ ram ɔ kä nɛy tin te kä midia ɛ what reason? Ɛŋu ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ mɔ kä ɣöö ram te kä midia mi ci ruac kɛ ciötdu ɛŋu ŋɔ̱ɔ̱ŋ? Go̱o̱r ɣöö ba i̱ kueth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɔ. Go̱o̱r ɣöö ba i̱ kueth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö ji̱ raan mi tok thar ɛ ji̱n jɛ la dɔk thar wäär cäŋ däär ɛ mac ɛn thar te tharu. Kɛ ɣöö mi ciɛ business du. Bi rɔ ba dhɛr kɛ jɛ kueth nɛy diaal ji̱ Facebook diaal ɛ bä kä midia. Ka̱n ni liɛm kɛ yio̱w ti wa pɛy internet ni kiɛ. Ka̱n ni liɛm kɛ grease. Ka̱n ni liɛm kɛ everything. How come bi ben kä Facebook bi na kuth in general? Pɛl ji̱n kiɛ ci ŋuaŋ thilɛ problem thil ram mi kuc direct agɔaa kä nɛy tin la gak guic kɛ kɛ. Thil ram kuc direct agɔaa kä kɔn a kɔn nɔr ni kä area jäli thi̱n. Wec dumä ti thi̱n kä US. Thil ram kuc correct agɔaa. Ji̱n mi ji̱n ja̱l kä Western world. Sit down and watch. Kä mi go̱o̱ri rual kä public ci thil ram mi bia rual kä Facebook. Ci thil ram mi nyieny yɛn agɔaa kä Facebook. Cɛ gɔaa ji̱n bi ben bi wec kɛ bi a kuɛth kɛ tak ma nɛy ti luɔth kɛ ji̱. Ma nɛy ti luɔth kɛ ji̱. Ŋän thilɛ problem kɛ na mi bi̱i̱ kä Facebook ɣän ci mi nanan cɛ ŋa bother. Mi duŋ wec muɔ̱ɔ̱n duŋ yumɛn diaal cɛ ŋa bother. Kɛ Facebook thil ram mi dee mär jiök iŋu bi̱i̱ kä Facebook ni mi bi̱i̱ kä Facebook la gak bi̱i̱ ŋä kuäthiɛ. Ci mi lätdi ni nyin ku your own life. Your whole life lätdi tɔ̱ ni ni wär cäŋ därɛ mi go̱r ji̱ kɛ ciɛ my business. Gɔ ŋa̱cä ni jɛ gɔaa wä kän yɛ mɛ yɔ̱t kä pɛy duelä. Pɛy rɛndä jɛn duelä. Pɛy telephone-dä. Jäŋni ciɛ marä kä yio̱w. So ciɛ my business. Wulä na da̱ lät yet dee na rɔ ca nyɔk. Ma ti nöŋ kɛ la poor homeless, ti nöŋ kɛ la criminal ya na näk kä Africa. Your life history kä document in bä ji̱ kä North America ji̱n criminal mi poor mi idiot. Thief walai. Oh, niɛk na ten banɛ lat kä public. Tha̱a̱ŋ na thiakä bi kueth ma nɛy te te dho̱rkiɛn tekɛ ko̱r. Ram mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ bee te thok duëëliɛn kɛ ko̱r cäŋ niɛn ɛ ruac wäär cäŋ dɛr. Ŋu nyier yɛn a kɛ jɛ mɔ? Ŋu nyier na ji̱ ram? Cikɛ nɛy diaal ŋu nyier na? Ŋu nyier na? Ciɛ ŋa̱c ji̱ South Sudan jakä ko̱r. Ɛ mi tëëkɛ thuk duël ti niɛn kɛ wäär cäŋ dɛr kɛ ruac kɛ wäär cäŋ dɛr kä media. Dɛr yɛ dhil ŋa̱c ɛ wä nɛy te te ciɛ manɛ kɛ ko̱r. Ɛŋu nyier nɛy ti but kä media wäär cäŋ dɛr kä thilɛ kuɔn mi go̱r kä jɛ. Ji̱n dee donate ɛ kɔ $5. A lo̱k dee kɛ ja̱l la te yi̱t. Ja̱l la te yi̱t cien ka go̱r. Ci na bi kueth kä thilɛ mi ya kɔn mi lim mi. Mi ci jɛn a boring na. Raan ci la bɛ boring bɛ rɔ bɛ mi go̱r ɛ rɔl kä media. Ɛ gɔaa. Bɛ wec biɛ kuɛn ba. Ma ram mi luth ji̱. Ma ram mi thilɛ mi ya kɔn mi lim mi. North America mɛ kumɛ dee ric. Kumɛ dee ric. Ci dee ma tɔ̱ɔ̱c raar nɛ cäŋ thilɛ jɔɔk ci dee ma tɔ̱ɔ̱c raar. So niɛk ni tin bi lat kä public kun a kuth. In general. Ko ram a la duŋ wec a ŋɔ̱ɔ̱ŋɔ. Duŋ wec mɛ la ji̱ a ŋɔ̱ɔ̱ŋɔ mɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. Wä ruac cär kuoth in nɛy diaal ma nɛy ti thil ram mi jiök ji̱ yor telephone rɛ piny. Why? Why? Ŋuan ŋän mɛ ba kä North America ka̱n ben kɛ ɣöö tëëkɛ story i̱ puɔ̱t kɛ ŋäär rɛy wec kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca näk. Kä ka̱n ɛ ben cuɔt duel wutdä. Ka̱n ɛ ben cuɔt duel wutdä kɛ ɣöö thuaal ɛ la̱t. Ka̱n ciök ɛ wä ŋɛ̈ny wä car kɛ ɣöö ba yio̱w da̱p gat ba ŋä rɔm, ba ŋä rɔm kɛ jɛ. Ɛ wut ɛmɔ kɛɛl. Amen. Hey. Ŋuɔ̱t ɛ respect. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ respect. Yɛn ɛ lo̱k ni nɛy kɔn ji̱. Yeah, how are you? Yeah, I'm fine. Lɛ yɛn ɛ lo̱k ni nɛy kɔn ji̱ Canada la ɣöö yɛn ji̱ America, ha? Raan dun ɛ la ɣöö miak ɛ la kun. Cuarɛ na kuth. General Nyayaŋ. Ala ɣöö criminal tɔ cikɛ dee lueek kɛ ɣöö yɛn canɛ rɔ loth border. We have border. We have to respect our border. Kɔn ji̱ Canada yɔ ciɛ te ram kɛl mi duer bia nɛy lak tamam. Ala ɣöö yɔ crew. Cikɛ dee lueek. La crew ti a thi̱n. Crew ti dhɔtkiɛn kɛ nhiar luaŋ kɛ ni ruac kɛ kuëth kä media kä cikɛ wek kä Africa. Ba mäc wä duäc. Wala Nyayaŋ, advise your crew. Advise them. Let them respect our Kingdom, United Nations. Armis, cäŋ a bä lap dee run yɛn ji̱ America yikɛ yɛn diaal iyɔ. Nia guɛcän. Nia wä. Yes. Ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n a kuɛth kɛn coronavirus. Ɛ cu diɛɛr. Banɛ nööŋ kä media soon. Ya soon a newcomer. Newcomer. Ɛmɛ dee a ciek ɛn ɛmɛ wut. Jam kui̱dun. Lotdɛ ni a wec kɛɛliw bat. Ŋot ɛ naŋ kɛ jɛ kɛ raar kɛ jɔk kakɛ wi̱c kakɛ guŋ guŋ wi̱c kakɛ dɔŋ. Tëëdi. Malɛ, malɛ, malɛ. Kɛ bak di. Ba kɔl wä kä gym kä. Ya gym wä gym a pan, gym wä gym. Ci rɔ gɔ̱r piny kä gym. Go̱ri ma thɔli. Ya, cɛn go̱ri ma thɔli. Nyamar dhok kɛ tuɔɔk kɛ tɛl. Nyamar ɛ wäri kä yɛmɛ. Ɛ wec ɛmɛ dun ɛ mama ru. Ruacni. Dhok na jiac ni cɛn jiɛ rɛc. Ya thal bal kä wi̱ni. Kaar, kaar jaani gɔl latdä. Ɛ ro̱l ɛmɛ tëë mi gɔaa. Bi raan ɛ bal kuoth wee i̱ cakɛ ciök kuoth i̱ ciök. Aya. Ɔ wi̱i̱ kä gym. Canada tëë ŋi̱eth yɛn. Yeah. Ala wee ji̱n, ala wee wi̱dun, ala wee nɛy thil president. Jɛn ta̱a̱ diɛn kɛ dundun prime minister. La yɛn te yɛn kɛ ta̱a̱ mɔ diɛn la. Ti thil nɛy president. Thil yɛ president. Tɛn yɛn kɛ vice. Kɔn ji̱ Canada wu. Kɛ prime minister. Yeah, prime minister too. Still a president. Oh, jɛn funny lɔ. Ɛn run ni jɛ la kɔn ji̱ Mɛrika mɛ ci kɛ kɔn ri jɛ, mɛ ri jɛ kɛ ni ji̱ yu. Thilɛ rɛk cuarɛ diɛɛr. Wecda wec ɛ wec mi peaceful country. But la ɣöö tëëkɛ African ti la tëëkɛ yil yil mi di̱i̱t wa na kööt wi̱i̱ni ti nɔnɔn but. Anyway tëëkɛ yil yilɛ. Lɛr, lɛr, lɛr ya ciök kiɛn bäkɛ bi na rɛny. Kɛ nɛy ti luɔth ɔ bä bat dɛ rɔ kuan ni ɣöö maath. Oh, okay. Cikɛ nɛy diaal, cikɛ nɛy ti ŋuan. Ram a kua ruac i̱ yɔ cie, lat ma. Ciɛ ma jiɔam la wä yɔk na. La wä nya yaŋ. Tëëkɛ nɛy ti bä lɔk a jiɔam ɛn te. Ŋä ram a bä lɔk a lɛ. Ɛn ɛ wen dɛ wee dun ci pan kä yɛ ca wen di ŋuam ɛn ɛ la tëëkɛ jiɔam. Storm, yeah, go̱o̱r ɔ dɛm kɛ snow kɛnɛ. Nyɛmɛ jɛn my palace. Sorry, police service. La ca ruac lɔ la yɔr ni yi luak a golo. Aywa. Lɔ ma cɛ lɔ ci nɛn dä cɛ gor. Ya, cɛ ta dä gor jɛ la kɔn a wä violate ci kɛ kuɔc. Ɛ ji̱n bum wi̱du la diel i̱ kɛ. Yɛn kapä ni kɛ cuɔ̱ŋ ala wen ni ala nyɛn kumɛ ni na cieŋ rɛy diɛn. Kuar mɔ dee na wi̱diɛn nyɔŋ ɛ ŋu ca la. I don't know moc na rɔ bak nyamar kä mi ci ran a lo̱k lɔŋ ni rɛy kodi. Ni rɛy kodi yɔ ca yɛ wä juɔc kui̱ känyɛ caŋ ɛn kɔn caŋ jɛ lɔ wä. Na kueth ɛ guɛ yɛ ti mɛ kueth na jɛ. Duŋ ciɛ kɛ lat i̱ pan kuɛ i̱ wä run kɛ cieŋ wä ji̱ pan i̱ lɛl na ben kuɛ. Ai nɔ ma lat bɛ kɛn. Thäŋ a kui̱c ma wal thäŋ a kui̱c ma an. Kɛ dee bar bar ala kɔn go̱r kɔn respect Western world canɛ ŋuan kɛ rɔl. Western ti na police ni la wä der yɛ ŋuɔk kɛ tɛ yɛn a jɛn police tu. Very easy. Ti gua̱cä kɛ la ruac mi nan nan a lɔŋ a la. Ɛ wi̱c bakɛ moc na rɔ headache a lɔŋ a nyɛ wɔk. Mɛn jiɛ kä kɔn ɛ wä ci kɔr ɛ moc freedom mi tëë mi ja̱c kɛ kɛ kumɛ la ni duundu raar ba i̱ pal ɛ wan. So la lɔcdu ba i̱ ba̱ny kä kɔn. Ba bäŋ kuɛn jiɛ tiak ɛ ŋa̱c ɛ yɔ la i̱ bɛn ɛ. I know her. Huh? Wala ba wala ɣöö i̱ ca i̱ loŋ kä wi̱i̱ anak thi̱n ɛ kɛ ɣöö i̱ te gaatkun ɛ ji̱n ciek i̱ thi̱n. Jɛ la dhɔl kä ciɛ jɛn wala. Te bi la dhɔl thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nɛy tin kueth kɛ na criminal ɛn ciɛ nɛn wecɛ mɛ wecɛ mɛ mi ji̱n criminal ci jɛ raar. Dɔ̱ŋ ram kɛl ti man kɛ cɛw jɔk ji̱ kɛ bɛl kɛ. Ca ŋɔt ŋän thilɛ cɛw na te luɔmä. La ba ŋ kueth cɛw wäl cɛw ti 20 cɛw ti ji̱n dhiec. Ca dak a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Dak ni dak a dak. Wala ni cɔw ko̱r ko̱r ti wala ni cɔw cɔw mani na. Nɛy ti wakiɛn kum kɛ la waŋ ɔ you see. Na sanin. Ɛn a gɔw cɛ dak. Bajɛ bajɛ. Cɛ waŋ a waŋ ɔ la. Waŋ ɔ dak. Dɔran cɛ dak. An ka bi dunan mɛ wec Equatoria. Equatoria lo kara nyama. Ya ba lɔc ti. Dɔ̱ŋ bɛ wä jɛ disable mi di̱t jiac inɛ nyam nyam. Mi nyam nyam mi te jiac. Nyam nyam mi tuar yieru. Nɛ ji̱ le piny cuɔrɛ ni yɔ mi ya ti thiɛm thiɛm. Yɔ inɛ yu te kɛɛl yɔ bɛ a cu lɛ la kɛ a tɛk kɛrɛ. Yɔ mi wee nyieth ɛlɔ̱ŋ bɛ luɛŋ. Cɛ thuɔ̱k. Ëë derɛ lɔ gɔ̱r riɛk a di̱t. Ci ŋɔ̱a̱n ɛ ɣöö ɛn te mɛ dee lɛ ŋɔ̱a̱n ɛ ɣöö nyɛ ɣɔk dee ral ɛ wä ni kä bi ni jɛ la wëë go̱r kɛ kɛ ŋa̱t kɛ ka̱a̱k wa ka̱a̱k kur. Aiwa. Ɛ jɛn mɛn thilɛ mi ruac kɛ ji̱ kɛ ram thi̱n bɛc ni ɣöö kɛn daar ka jak kɛ kɔn ala mi ka̱a̱t ɛn nyɛ ɣɔk dee ben mac ni cuŋ. Nyama lɛ ni lɛ wä tɔr kɛ rɛy wec kɛ liɛw. Ya kɛ kɛ nɛy dee kɔn ala mi ci kɛ mali ci an ka jak ikɛn a poc. Ɛ te ma gaat ki̱i̱r cikɛ gɔw, gaat ki̱i̱r cikɛ gɔw. Dee la dhɔm kɛ la dhɔm kɛ liŋ ni ɣöö duŋ kumɛ dee nyɔk marɛ. Yɔ ku wee ku rɔ ru ku mɛc ku rɔ jieth na liŋ ni ɣöö kac raar dee kɔr moc ma. Ɛ dhɔran ɛ te ma ja̱c dee rebel mi kac raar. Ɛ ciɛ lo̱k go̱o̱r na kac raar bi lo̱k go̱o̱r mun ni dɔɔr. Ya ca luäŋ. La ba kap ni kɛ mɛt nyin government ti la bia rɔdun jɛ gɛn mɛn ti nam thun. Tëëkɛ ji̱n lɛk kɛ tɛ lɔc na kɛ ro̱l jɛn ɛ ro̱l kɛ wac. I know kuɛ kɔn ɣä dɛ ɣöö ko̱r ji̱ nup li̱w kɔn diaal, but cɛ dee ben a la ba abuse kɔn. Participate in any of the political parties. Oh, politics. Kɛ ji̱ Africa tiɛ kɔn nyamaar lɛ kɛn a lo̱ŋ na ben kä Facebook bikɛ yɔ̱a̱t ɛ my family mɛ kä kap nhial maar a cä nööŋ kä North America ji̱ ram a yɔ̱a̱t ɛ kä. Man dan ja̱a̱n kä Addis, please. Yɛ ŋa̱c nɛ tiɛ man mi yɛn bar kɛ rɔɔdɛ kɛn. Ɛ kɛ wa kap nhial. Dhɔran ɛ wä den a rɔ correct. Lian tekä South Sudan jäkɛ ni kɔn diaal. Ba dhɔran cɛ thil ruac kä ɣöö mi cieŋ ɛ duŋ wec ɛ lat i̱ jɔwdu raar. Cɛ ben ɛ lac cäny tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ bi ca̱ny ŋän mi latdä ji̱ ram mi ruac jɛn bi ciötdu bä raan ɛ ta̱a̱m ba ŋän mi ŋuɔ̱t ɛ luɔ̱p ɛ ji̱. Ka ŋuɔ̱t ɛ ruac jɛn general. Ɛ lat duŋ wec köön wec ɛmɛ ro̱l ka wa̱i̱ni tëë lɔw. Ci jäl na baŋ lɔk lɔk baŋ tëëkɛ lɔw. Mɛ jäl ɛn da̱a̱ ŋa̱c jɛ lɔw North America. Ɛ ɣöö thil ram mi ta̱y ram ɔ cäŋ jäl kä ro̱o̱t thil ram mi ta̱y ram ɔ. But ci na rɔ bi cany baŋ duŋ wec. Media nɛy tin but kä media. Tëëkɛ nɛy ti do̱rkiɛn kakä ko̱r. Ci te ni kɛn kä media baŋ. Kä mi cɛn te raan kä media baŋ. Ji̱n bä ka̱n i̱ yɔ̱kdä kɛ moc kɛ kɛ yio̱w kɛ ni. Ka̱n i̱ jiök bä ber pɛy bi̱likiɛn. How come bikɛ kuth? Ma ji̱n jobless mi go̱o̱ri job. Ma dɔ̱ŋ pay go̱o̱r pa, ma pay go̱o̱r job ba pan kä jɛ guamɛ. So respect na rɔ respect kä society. Ji̱n ci duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱r kuɛth na in general for no reason. Na rɔ luth. Ala dhɔran mi cɛ thil wä riɛk Junub bi banɛ di̱i̱l bi ram ɔ kuoth cɔl gua̱a̱dɛ. Kä ci ben a ruac i̱ cär lat yɛn duŋ wec bi lat cär ɔ wanɛ bi bany kä media. Ben wä bi rɔ lɛ wä go̱o̱r rual kuɛ di wec kɛɛliw nɛy ti billion. Wä kɛ gaak kɛ ji̱ run bɛ gɔaa kɛ ji̱. Bɛ gɔaa kɛ ji̱. Canada ɛ cäŋ thil ji̱ kɛ jɔɔk cikɛ dee mär wä kä America. Cikɛ dee mär wä kä America. Mi teni duruak raar thi̱n kɛ kɔaŋ a taak mäc. Ma wecda peaceful country kɔn ji̱ Canada. Ɛn a rɔ luth. Ji̱n i̱ bi ben bi nɛy diaal kuɛth kɛ tak ma nɛy ti luɔth kɛ ji̱. Ma nɛy ti dɔ̱ŋ ken mɛ moc kɛ kuän ken mɛ moc kɛ yio̱w. Ci rɔ pa̱r wec la but kä media pan kä jɛ. Kuäth in kä media bäti ca i̱ kuäth in ŋu ti kä media. South Sudan mi lat kɛ thi̱n amäni ɛ ro̱l buny na at least whether ɛ kui̱ buny. Am bär kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ka ko̱r. Am buny bä ka ko̱r bikɛ rom ɛn ɛ tam thun ko̱r ɛ lual jathi. Wa lat car ɛn a bi̱i̱ bɛ rom ɛn ɛ tam. Whether ɛ Egypt kiɛ i̱ Eritrea ɛ mä liep kɛ piny. Pal ɛn ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri ɛn bär. Ŋot ɛ bun a kɛ ruac kɛ duŋ buny. Ɛ ko̱r ro̱l buny ɣöö nuäär kɛn bar ka ko̱r. South Sudan ji̱ ka ko̱r nɛy ti te kä South Sudan mi but kɛ ruac kɛ rikiɛn tiɛn ni kɛ nɛy ti ci thuk dölikiɛn ci ko̱r kɛ lot. How come nɛy ti rɔ cikɛ dee but kɛ ruac? Mana ɛ wec cia te riɛk. Yɔ cɛ tekɛ nɛy ti dɔ̱ŋ nɛn yɛn gaatkiɛn tekɛ ruac wäär cäŋ däär bɛ te nɛy ti dɔ̱ŋ dee kɛ kueth jiök ŋi̱i̱kiɛn yɛk kɛ cakiɛni. Lueek rɔ. Lueek rɔɔdun. La media mi kɔn i̱ ci kɔn rɔ bi luɔth thi̱n ɛ banɛ jɔr i̱ yio̱w. Ji̱n ci na bi kueth kä ji̱n bi lead mi jobless walai nööŋ ji̱ la criminal ci na näk. Ɛn jiök ɛ Trump walɛ kuɛ deport back dee deport back nyɔk kuɛ ji̱n terrorist. Wa your mouth. Yɛn na bi cany baŋ for no reason. Nɛy diaal ruac kä media ti thilɛ mi walim kä ram. Ruac ram kä lɔcdɛ kɛn Kuoth. Na diɛ kä jiök ɛ luɔth ɛ rɔɔdun wecdiɛn ɛ li̱th. Ji̱n dee jiök luny rɔɔdu kä wec da li̱th kiɛ dee ji̱ jiök ben i̱ lam ni silent i̱ kɛ ɣöö bia good person lat ɛ idiot ni ti young. Dee na jiök i̱ yɛn i̱ luɔth ɛ rɔɔdun mi cäŋ ci lɔcdu jiäk i̱ cuɛ bi bä la raar mi cäŋ tëë mi caar i̱ cuɛ bi bä la raar. Thank God ca kɔn moc kɛ internet ɛ kawaini. Ɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ thilɛ internet ɛ gua̱a̱th lat kɛ kä raar thi̱n. A kɔn ba rɔ luɔ̱c rɔɔdan kuth kɔn rɔɔdɛ. Ciɛn jiäk ci kɔn ɛ kuc i̱ yɛn. La dhuaat ni ɣän tha̱a̱ŋ na la ruacni kɛnɛ dam dam ɛ nɛy ti ca na dämɛ confront outside ɛ bi raan ni jiök mär wuɔk. Mär wuɔk outside bɛ raar. Bɛ raar bi kulɛ bɛ ruac lacä. Kɛ tin la thia̱k ɣöö bä raan kuɛth. Useless ti cäŋ ɛ ko̱r ci raan ɛ dee luäŋ ɣän cäŋ jiök raan ni kuɛ confront bätu. Bi li̱n ni walai. Mi ci kɔn ɛ go̱r ɛ lɔw banɛ rɔ̱dan respect. Ma raan mi ci raan dämɛ confront outside bi ka ruac ca na moc internet. Bi ruac yien i̱ yädu bi bä jam ca. Nar luth. Ala mi ciɛ business du cɛ gɔaa. Tha̱a̱ŋ do̱r tin te thuk duël ikiɛn kɛ ko̱r ɛ kä te ko̱r. Ɛ? Ma cɛ gɔaa jiäkä. Ji̱n mi ti kä America thil i̱ cië muɔɔr i̱ thilɛ kɛ rɛk nyuur kä America. Ji̱ ram ɛ kuɛth na ti kä America. So mi tëëkɛ nɛy ti bä bɛ jam cär kɛ thuk duël ikiɛn kɛ ko̱r ɛ kä ruac. Ram mi niɛn kɛ ruac kɛ ɣöö ciɛ mani kuɛ läŋ ni ciɛ mani kiɛ kuɛ läŋ ni media mi ku kɔn te thi̱n. Ci bi ben jiök ram mi dɔ̱ŋ iŋu ti kä media mi dɔ̱ŋ Facebook ti ɛ ca thany bä tëëkɛ yio̱w. Ɛn te mi ci ruac biewni a kɔɔdiɛn kä biew biew wɛri ba i̱ moc kɛ yio̱w bä tu. So ji̱n ni ɛn pan kä US ti ruac wäär cäŋ däär ruac kɛ riɛw wek. How come bi lɛ ben kuɛn ni nɛy diaal ɛn te kä media te te ruac tɔ ram mi dɔ̱ŋ thuk duëliɛn thuk duëli na ɛn ko̱r jaak thuk duëli ti kɔn. Thuk duël lɔ kä jaak kɛ ko̱r mi tëëkɛ gaatkiɛn te niɛn kɛ ruac kɛ wäär dee kɛ niɛn ruac kɛ wäär kɛ ko̱r ɔ dɔɔriɛn. Yɛ mëë yɛ tuɔɔk rɛy gaa jiök cieŋ ɛ la ni̱n mi ruac tu. Kɛ ram mi ci kuɛthi ŋu bi kä media ni ciaŋ. Ɛ lɔŋ i̱ cuk bä jaak ɛ ko̱r. So I don't know. Cɛ gɔaa ɣöö bi naar i̱ kueth for no reason. Ala nɛmɛ ɛ wi̱i̱ kä kɔn diaal. Ciɛ kɔn. Mɛ ku kɔn diaal rɔ lo̱k kä video ni mɛ bä kɔn bɛ jam can ɛ wi̱i̱ ni jɛ. Ciɛ lɔr. La ciɛ la ŋä liŋ ana. Ɛ dee nɛmɛ cu dee dee nɛ ɛ dee nɛmɛ mi cɛ jɔw dee la. Ciɛ wä tëëkɛ mi luaŋkä. But ji̱n cu na kueth kä pay i̱ but kɛ ruac pan. Bi lɛ ben kuɛn ji̱ media ni rɛy ciɛ läŋ jaak ɛ ko̱r. Kɛ ɣöö bi̱i̱ thi̱n da̱a̱t. Wi̱i̱ diël ɛ kä. Then ɣöö bi lan riɛk ciɛn läŋ te nak rɔɔdiɛn bi ben kuɛn ni nɛy diaal kɛ tak ɛ media. Lueek ɛ rɔɔdun. Ala ɣöö cu riɛk gɔaa bäny piny bi riɛk ɛ tuɔɔk dhɔrun bi jɛ bi ɛ ben go̱r bi ɛ cover kɛ kueth kä public. Ram ɛ jam ram ɛ wiee dhɔrɛ. Gaa lɔkä tin te dhɔriɛn ɛ ko̱r ɛ kɛ jam car dhɔriɛn. Ɛn ɛ thok duël ɛ te ko̱r pan gaa wär ben tëë kɛ jam car gua̱diɛn. Ji̱n thok duël ɛ bi̱i̱ni thi̱n pa̱ny jaak ɛ ko̱r ɛ ŋu ci ruac thi̱n ɛ. As a man ɛ ŋu thilɛ mɔ thi̱n mi ci jakä a ba nɛn i̱ ci gɔ̱r. Ci la̱t ci ɛ muɔɔr te ko̱r. Jɛn ɣöö bi ben kuɛn ɛ naakɛ tak kɛn thok duëël wun jakɛ ko̱r. Ma ŋuɔ̱n ba tua̱a̱ŋ kɛ ma ŋu ba tua̱a̱ŋ. Jɛn ɣöö bi gɔ̱r ma thiec ni gua̱a̱th yɛ jɛ kä gaat muɔɔr bi kɛ ka̱m da̱a̱r ɛ ciɛl ɛ ɣöö kɛ rɔ ci näk. Bi ben kuɛn ɛ wec kɛɛliw for no reason. Diɛl ɛ yɛ gɔaa. Ma ram mi dɔ̱ŋ mi keni mi thiec duɔ̱ɔ̱r bä bi ben pär yɛ kueth for no reason. Ŋa̱r mi. Ala South Sudan jakɛ ko̱r. Ram mi nin kɛ ruac kɛ wär kɛ cäŋ däär ciɛ ji̱n pɛy internet ɛmɔ. Ɔ ɛn raan ciɛ bɛ bi rɔ bɛ go̱r ma cakɛl for no reason. Jɛn a bäŋä nɛmɛ latdä jɛ kɛ rɛy wec yɛn nuɔri ɛ kuëth ni anɛnɛ ni kuëth kɛ nɛy diaal kɛ tak guɔmɛ cikɛ nɛy diaal. Ji̱ ram a ri̱n nɔmɔ ti kä US. Ala ko̱r mɛ tëë kä South Sudan ɔ ɛn ram mi te thok duëël yɛn kɛ ko̱r bɛ bi ruac. Cäŋ ca kɛ liŋ. Mɛn lät kɔn ɛ lul jɛn kä media ci ɛ wä tëë kɔn bɛ power. Ci duŋ thok duëël wun bi päl bi bä kuɛn ɛ nɛy ti kɔ. Thuk duëël nuɔri tin te ko̱r in täämɛ pa̱ny kɛ a gi̱th. A mëë ji̱n gat mi wut mi dee duɔl luäŋ kɛ riet kä ɣöö deri ciɛ muɔɔr deri kɛ pek deri la ruac thok duëël wun. Deri kɛ la duɔr cäŋ ca jɔw di bi liŋ. Western world thil ram mi yɔ̱ɔ̱r ram ɔ kä mocä kɛ kuɔn. La kɔn wa̱a̱, la kɔn wa̱a̱ share la kɔn contribution. Cɛ gɔaa ji̱n cu na kueth baŋ kɔn ri bɛ lun rɔɔdu. La South Sudan a yada. Ɛ ji̱n wumɛ wi̱i̱ ɛ ɣä tak kä public ɔ ci ɛ do̱r kɛl tak kä public. Kä nɛy te ci thok duëël ko̱r lot tin ci ko̱r kɛ lot. Bikɛ dhil ruac bikɛ dhil ram bä kɛ ɣöö bɛ bä pa̱r bɛ pa̱r. Kuɛth na kɛn thok duëël alun ji̱ jakä ko̱r. Mi thilɛ mi thuɔ̱k mi bum mi ci gɔ̱rä kɛ pi̱n ɛn ko̱r. Ciɛ bi rɔ moc video bi kɛ luɔ̱k. Cɛn ɛ bä bɛ cuɛn ɛn a kui̱ ro̱l buny kä naan kä South Sudan. Ni ɛn ciɛ muɔrä kä South Sudan mi tekɛ riɛk bä tek deri duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r deri duɔ̱ɔ̱r lat kɛ video. Cä gɔaa ala wec ɛ wä banɛ rɔ kueth thi̱n mani. Nɛy ti dɔ̱ŋ dee raan luɔ̱th bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r in general mi kuɛth in a ɣɛ tak nɛy diaal ɣɛ tak cä gɔaa jiɛk. Ɛn ram te thok duëël ɛ kɛ ko̱r na ciɛn ɛ dee mɛr jiök iŋu bi̱i̱ kä public ɔ wëë bɛr bi bä ruac kä rɔa wëë bɛr lät ɛ kä kumä wëë bɛr lät ɛ kä kuoth wëë bɛr lät ɛ kä nɛy diaal. Ɣöö na bi na rɔ gui̱ny nɛy tin te riɛk. Bɛ la gui̱ny ni ram mi te riɛk ram ɔ mi tëëk riɛk. Wër muɔ̱ny ni jɛ encourage word to go. Cu go̱ri rual. A yɛ gɔaa. Niɛn duŋ ciɛn lɔ̱ŋ bä ni ɛ wä ka nak rɔ̱diɛn. Ɛ mi dee concern mi dee lat ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal bi tu. Kä mi ci lɛ ben yɛn thok duëël ɛmɔ deri duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r mi deri kɛ advice ɛ cuarɛ rɔ näk in. Kɛn ɣöö bi ben go̱r ɣöö bi rual ben wä. Bi bä kuɛn ɛ nɛy diaal kɛ tak ma nɛy ti. Jäk kä North America kɛ lät ben ɔ mi. An gakä lɛ kɔn a go̱o̱r ala ɣöö pua̱ny kɔn cɛ lɛl kä ɣöö bi riɛk Junub. Ni ɛ ja̱ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th deri kɔt. Bia go̱o̱r ni ɣöö bi na bɛ nyuur 10 people ɛ video ni ma cɛ gɔaa jiɛk ɛ lum rɔɔd. Rɔɔd ɛ luk. Na rɛ cukɛ. Ma ram mi keni mi moc kɛ rial, ma ram mi keni mi jɔt kɛ moc kɛ kuan. Ma ram mi ni mi keni yɛn go̱o̱r ɛ jɔt mi da̱a̱t. Cɛ gɔaa. Ŋänɛ ŋä ram mi la diɛɛr ni ram kɛl cɛ ciɛ kueth la kuɛth ɛ Canada ba nɛy kueth kɔn ji̱ Canada diaal for no reason. Ma raan bi wä specific bi ram kɛl bi lo̱k ram yɛ go̱o̱ri. Ni ɛmɛ lat ɛmɛ ɣöö raan mi ni ɛ first time wä bä duɔ̱n ɛn kä ji̱. Ciɛn ciɛ di dɔ̱n ni. But ɣöö bi naar kueth bi wec bi nɛy diaal bɛ kuɛth kɛ tap. Ma nɛy ti luɔ̱k kɛ ji̱ ma cɛ gɔaa. Cɛ rɔɔdɛ lip. Ala dhor kɔn diaal kakɛ ko̱r. Cɛ la dhɔr mɛ kɛ nyuur ɛna. Dhor ɛn te thuk duël ikiɛn kɛ ko̱r na ŋa̱c kɛ rɔɔdiɛn. Niɛn kɛ ruac kɛ wäär, guth kɛ ruac kɛ wäär. Cɛ la yio̱w ya thiec kä ji̱. Cɛ la kuɔn mi ya thiec kä ji̱. Cɛ la internet mi ya thiec kä ji̱. So diɛli kɛ riɛn duka America guɔt mi tëë. Ti ŋa kuɔth kɛ tɔk. Nɛy diaal ɛ jäk kä North America cikɛ län ɛ wal jäk kɛ län. Guayɛ nɛy ji̱ la kɛ rim ɛnɔ jäk kɛ län. Ɛ ɣöö bi na ruac kɛ wec bia wä ti jɛlɛ bi raan bɛ biɛ raar kɛ gɔaa. Ɛn täämɛ mi latdä jɛ kɛ kuayɛ lɛ guäl in kueth ɛ kuɛth ɛ ji̱ America diaal ma nɛy ti kɛ rɔk tɛ gɔaa. Ma cɛ gɔaa jiɛ. Thok duëëlun, thok duëëlun. Kɛ ɣöö liɛŋ kɔn rɔ kä media ɣöö ram derɛ ben wänɛ, derɛ ben wänɛ, derɛ ben wänɛ. Ja̱a̱nɛ kɛ ko̱r nhial ba tua̱a̱ŋ kɛ ma ŋuan ba tua̱a̱ŋ. Ɛŋu thilɛ mi thok mi ci gɔ̱r kä media bikɛ luäk as a family kɛ ɣöö kɔn ko̱r. Bi ben kueth ni yɛn ɛ tak ku wat. Ɛn thuk duël diaal a ti ci ram rɔ moc kɛ video na mëë ci rom rɛy lɔkä ci gaat lɔkä ya rɔ moc video ya gaat kiɛn direct. Ɛn rɛy cie nyɛ liɛth kiɛ rɛy muk ya gaat kiɛn direct. Ɛn rɛy gaat jak ya gaat kiɛn direct. So ji̱n ka ko̱r ɛn thuk duël a bi thi̱n. Den ɣöö bi ri̱n mi thok as a man ɣöö wɛy ɛn deri kɛ com as a kiɛ wɛy ɛn deri kɛ luek ɛ. Bi lɛ ben kuɛn ni wɛy ɣɔw kɛɛliw. Raar ɔ cia gɔɔy kɛ kua̱c na cia gɔɔy diɛ. Na bä la ji̱n la ni nyin mi dɔ̱ŋ dee wä lo̱k kɛ nɛy ti ŋuan. Ɔ duɔ̱ɔ̱r ciɛ bi gɔ̱r kuɛ dee nɛy diaal ma nɛy ti dɔ̱ŋ raan. Mi guic yɛ wä nɛmɛ gɔ̱r yɛ la wee in general. Ma biɛ cieny kɛ ɣöö ci thilɛ nɛy diaal ɔ tɔ̱ thil ram ci lät kä problem. Ma mi gɔ̱r biɛ dhil ŋäcnɛ mi wee rɛy wa kɛ lëë deri kuɛth ni nɛy diaal kiɛ ŋa̱a̱ni deri cany, deri cany ni nɛy diaal kiɛ deri cany ni ram kɛ. Bɛ rɔn ni kɔn dɛ. Cäŋ a ba tɔr kɛ kam yu ɛ dɔ bäkɛ bä lɛp ɛ ji̱ ɛn yu. Canɛ rɔ respect nɛmɛ lul kä kɔn kɔn ɛ diaal ɛ but kɛ lul kä media ɛ wiee ci ɛ kä kɔn kɛ power ɛ banɛ solve bɛ riɛk South Sudan kɔn ɛ kɛ nɔn. Ɛn ɛ Kuoth kä ruaadɛ kɛn ɛ kɛn ci South Sudan bi ɛ solve bɛ riɛk ɛmɔ. Cäŋ but kɔn ŋa̱p la ŋa̱p kɛ ruac ba ni ruac ba. Ban ŋän nyɛ thi̱n ciɛ rɔ a ba dhar kɛ internet ɛmɛ pɛy kɛ na thi̱n bi̱i̱ kä media wär cäŋ därɛ mɛ go̱o̱r ji̱. Ti kɛ jɔk mɛ go̱o̱r ji̱, hallelujah. Kä ci thil jɔk bi wɛy bi survive kɛ jɛ bi jɛ. Kua i̱ support ɛ guur, kua i̱ support ɛ muɔɔr kɛ ci la ta cɔw moc i̱ ca support kɛ ca i̱ la moc kɛ jɔk ran mɛ ci moc jɔk kɛ diaal kun a survive kɛ rol ɛ rol mɛ ric. Ci dee ma tɔ̱ɔ̱c wi̱c car kɛn ci kä kuet kɛn jɔk ni da̱ŋ wäl ci kumɛ ci dee ma ndok ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c wi̱c car ni ani mi lar ji̱n bi tɔ̱ɔ̱c wi̱c car. Yɛ guɛc dakä Canada ni mi lar ji̱n bi tɔ̱ɔ̱c wi̱c car. Kɛ ɣöö buar kä kumɛ rol ni migrant mi no̱o̱ŋ ɛ jɛn cɛ dee ma tɔ̱ɔ̱c rɔ. Cäŋ yi jɔk ni ku da̱ŋ wäl kuet. So anarɛ ci kɔ jiɛn ala dhɔran jakä riɛk. Kä ji̱ ram ɛn kueth. Ɛn gua̱a̱th mɛ ti thi̱n ɔ kä US. Thok duëël ɛn bi̱i̱ni thi̱n jakä ko̱r nɔ Europe mi pan kä jɛ. Ɛ ya wun kuɔny kui̱ jɛ kɛn kui̱ jɛ. Den wä bi ri̱n ɛn bum kɛ thok duëëlun. Ci liak bi ben ɛ ɣöö rɔ liakä kä dhɔrun, dhɔrun jaku believe in now. Ɛn answer. Ci muɔ̱ɔ̱n bi ben ɛ ɣöö rɔ wa liek kɛ nyin bärä, rɔ wa liek kɛ nyin bärä. Nyin bär. Ko̱r bärä mɛ kɛ nuääri te thi̱n kɛ dik kɛ mi ba jek ni walɛ. Ɛn South Sudan kɛ kuɛrɛ yɛ yier right now. Mi te dhɔr ciɛ muɔrä kɛ ko̱r deri kɛ muɔ̱ny ma thiec cäŋ ca i̱ bi liŋ. Niɛŋ kɔn nɛy diaal ti mɛ lɛn a kä North America. Ca wä daŋ ni dɔr kiɛ ca kuänh ni na ni ɛn ji̱ Africa ka̱n kä mɛ kuäthi. Ɛŋu lɛ yɛn a yɔt kä ni ciaŋ? Ɛŋu lɛ yɛn a yɔt kä mɛ? Ɛ yɛn a wä thilɛ yɛ jɔk. Ɛ yɛ ca kuäth kɛ ni jɛ. La luakä kɛ ni jɛ. Ja te dee dut yɛ ja. Raan ca i̱ bi cu nööŋ pan kä refugee bi rɛy cu bä lɛl a ji̱ ram mi gɔaa bikɛ bɛ leny ma nɛy dee tɛk kä North America ni kɛ 20 years. Come on now. Ma ji̱n pay i̱ ben migrant. Lɛl ilɛ kɔn nyuur kiɛ lɛ kɔn kecɛ live Western world ɛ wee wee di. Bi na kulɛ ti. Kän dhɔr mɛ cɛ ku da̱k kɛn South Sudan ani ɛn thok duël bi thi̱n ca kɛ ko̱r right now. Ben wä media dit lɔn a ti nyɛn gueen. Nɛmɛ jɛn gui̱c la ŋäc kɛ wä wut kɛ wuri. Thok duël mi ci ko̱r bä. Moc rɔ kɛ riet. Thok mi ni kɛ kiɛ ci rɔ moc side. Bi ŋuɔk kui̱c ɛ ci ŋuɔk piny. Kään lueek ni kɛ dukɛ lueek. Ji̱n bi na kuɛth wee wa lɔw. Thok duël yɛn ɛ kɛ ko̱r. Dee gaat kiɛ ruac wär cäŋ däär kä media. Ti ben tiɛw tha̱a̱ŋ dho̱r ikiɛn ɛ ko̱r dee kɛ ruac wär cäŋ däär. Rɛy gaat jak lɔŋ i̱ cu ko̱r ɛ ci nɔ. Mi pal loc bɛ te ko̱r ɛn ɛ tha̱a̱ŋ. Ti dɔ̱ŋ bɛ rom i̱ yɔɔk kiɛ run. Ka ko̱r dee kɛ ruac wär cäŋ däär. A kɔn bi na kueth kɛn thok duël in bi thi̱n jak ɛ ko̱r. Mi ci na rɔ kuɔny ni pan kä ji̱. Ŋu ci ɛ kɛ direct. Bikɛ la duɔ̱ɔ̱r. Bi ben kueth ni nɛy ti ci thuk duël i̱ kiɛn tekɛ ko̱r pan gak ɛ ko̱r a yio̱t ɛ ko̱r. Ca i̱ lim kɛ internet kiɛ ca i̱ lim kɛ kuäär. Kiɛ jɛn ko̱r bär i̱ bär tekɛ nɛ yɔ ca ku ben ɛ kui̱ bär bär kɛ wee derɛ derɛ wee kɛ derɛ derɛ. Ɛmɔni ɛn family ni ku jäl kɛ kɛɛl ɛ kɛ bär. Ŋa̱ ɛ background i̱ yɔ. Ɛmɛ yɛ ruac kɛ bär cäŋ ɛ Gambɛla ɛn a jiɔ jäl nɛy kɛɛl kɛ dämani tuuc. Pal ji̱ tet. Pal ji̱ tet. Your own blood brother jälɛ kɛl. Ɛ go̱r kɛ ram mi ba puat jiɛth i̱ ji̱th dee kɔn puanɛ. Jɛn wä bi ruac kɛ peace kam ni nath. Ram mi ti kam ni nath kiɛ tëë family du mi thiek kɛ na la di ni peace kam ni nath. So bi family kulɛ safe kɛn family. Cia puc ni wä wanɛ ni ko̱o̱r, wanɛ ni ko̱o̱r, wanɛ rɔɔda näk. Kä family du ja dek yäl duel ram däŋ. Nyamara mi te mi US ci na kuɛth Elizabeth. Kuɛth yɛ ku wä raar kä sister Agosti ku rɔ ben cuŋ kä media bi rɔ muɔ̱ny nɛ ku te kuɛth. Dɔ̱ŋ a jɛn bi lɔc ram lɛ make happy maybe. Kɔn ci Canada yäŋ mɛ la nɛ wee kuth wee kɛ kɔn. La bum bä ɣöö dee nɛy na attack. Kä ci nɛy na kuth kɛ in general. La mi tëë mi ca ri̱t ram kɛl wee bɛ riet jɛ wen a wen a wen a wen a nɛy di ram kɛl. Kɛ wec kɛɛliw ci ya babi. Ma nɛy diaal luɔth kɛ ji̱ thilɛ mi ca jäk ilëë mi Canada kɛnɛ America. But mi wëë ben kä ɣöö lat i̱ duɔ̱ɔ̱r diɛ lat kɛ ram kɛl i̱ ci duɔ̱ɔ̱r ri̱t ciɛ bi bap. Ɣöö bi ruac jɔk ram kɛl. Ciɛ mɛ la wa bap kɛ ni ɛn Canada kɛ liw ba ji̱ kɛ yuɔr i̱ yɛ. Kɛ yɛ tɔ̱ ram kɛl mi duɔ̱ɔ̱r ri̱t ɛ Canada. Jɛn ba wä yuɔr i̱ Canada kɛ liw yiër kɛ yɛ. Ji̱n lumi rɔɔdu. Lumi rɔɔdu. La ɣöö raan mi gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r ŋäcni ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti luɔ̱th ti ji̱. Tëëkɛ nɛy ti thilɛ mi cia ma lat. Tëëkɛ nɛy ti te gui̱cdu bä tuur. So duɔ̱ɔ̱r mi gɔ̱r yɛ biɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ mi dee nɛy diaal. Dee kuɛn ni nɛy diaal. Kiɛ dee kuɛn ni ram kɛ mi gɔ̱r yɛ. Cɛ gɔaa ɣöö mi luth rɔɔdu kä bi rɔ lɔ wä ya̱r la ɣöö moc rɔɔdu tɛ̈ri cɛ gɔaa jiɛk. Yes, thank you. Tëë ni ti yɛn ɛn thiaŋ tëë ka̱a̱rä ti tɛth piny, I don't know. Gɔ̱rä ni tha̱a̱ŋ gatdä nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö no̱o̱pɛ ji̱ mat thiaŋ ni tëë nɛy ti no̱o̱pɛ. Thank you, Dɛŋ Koor, yeah. So dhɔr jiäk ɛ ko̱r ja too much. Mi luäŋ kɔn in lul ko den kɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn in Junub luäŋ kɛ lul. Ko den kɛ save kɛ na. Kä den a lɔn i̱ thuk duel in nuɔ̱ɔ̱ri tin bi te ko̱r na. Ba lɔc ran a ɣöö bɛ kuc ɛ ba den kä mi diaal kɛ ni mi bɛ lɛ. Kɛ kɛl mi banɛ ŋɛ. Ko̱r pa loc yɛn ji̱ mat thia̱a̱ŋ gɔ̱a̱n ɣöö ciɛ bɛ nyɔk ɛ lat. Ala pa loc tɔ̱ wä yɔl thi̱n. Bi kui̱dɛ bɛ buɔ̱m amäth bɛ ciɛ duŋ lɔɔkä. La ɣöö jɛn kɛn i̱ ti latdä mi dan kä video a kɔpä lɛ duŋ ram mi kɛn yɛn guɔ̱mɛ kä kuɛth in nɛy diaal for no reason kuɛth in rɔɔdɛ. Ciɛ mi ɛmɛn cɛ ni ko̱o̱r i̱ thuk duel dee te ko̱o̱r te kɛ pa loc. Thank you. Dɛŋ Koor. Pa loc yɛn ji̱ ma thia̱a̱ŋ. Cɛ ku tha̱a̱ŋ a la ruac ɛ ɣöö peace kɛ ko̱r ɛ ɣöö bɛ rɔ wa luŋ ɛ thok duël kɛl la becɛ. Peace pa loc ɛmɔ ŋäc yɛn ɛ ɣɔc yɔl jaathin. La kumɛ la ŋäc ɛ gua̱th ɛn stronghold tin bum la ka ŋäc. Ɣöö guamɛ mi bumɛ, guamɛ bumɛ kɛ guamɛ wi̱c. Jɛn mɛ kulɛ laŋ kɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ ɣöö ko̱r ŋäc yɛn ɛ yɛn ji̱ yɔam yɛn ji̱ lɔŋ cik. Ɛ yɛn kärɔɔdun. Kɛ ɣöö dhɔr cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Maiwut cikɛ te kɛl wi̱i̱. Pagak tha̱a̱ŋdiɛn. Pagak kumɛ thi̱n. Maiwut kumɛ thi̱n. I don't know jɔk kɔk kɛ ŋa̱a̱n te thi̱n. Gua̱n wec ciɛ bɛ lat bɛ rom ya, either bɛ rom rum. Ya wäri, I don't know, kɛmɛ cäŋ dɛr kɔk kɔk Canada. Ko̱r pa lo̱c cia liŋ kɛ last year ca dee thi̱n. Ni kɛ run da̱r rot ni wä ca dee thi̱n. Ni ɛ last month ca dee thi̱n. Kɛ cäŋ i̱ ti la ben ɛ cuɔt kɛ tha̱a̱ŋ ka nuɔ̱ɔ̱ri gua̱a̱mɛ dhɔran cä kɔc ruac kɔn ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ i̱ ca ben a nɔɔn i̱ ba pa lo̱c bok a bi nɛ yɛ wä bok a yɛn i̱ wiak ɛ yɛn wac ɣam i̱ wee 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 ca dee ni last month. Dee jɛ wä tha̱a̱ŋ lɛ na wä tëëkɛ wec mi wëë thi̱n wëë kä ma thia̱a̱ŋ tëë kuëë wä ni wɛy ca gɔ̱rɛ mi cä nɛn kä dho̱l mi. Min gua Kuoth banɛ jɛ kɛn tiɛw internet mɛ jɛ kɔrɔ dan kɛn ŋa̱c kɛ tin gɔ̱rkɛ. Cɛ gɔ̱rkɛ thok Nuɔ̱ri nɛn a message kuɛn jɛ mɛn dan. Wäkä kä mat thiaŋ thor biɛli kɛ bi, I don't know, cɛ lat ɛn. So ko tension ɛ high den kui̱c ɛmɛ. Ɛn ko̱r ɛ lat kɛ mɛ tha̱a̱ŋ a bin a wä tɔ ko̱ri, na wä tɔ ko̱ri. Thok col, I don't know, ja kam Maiwut kiɛ ja kam Gaguaŋ kiɛ ja kam wänɛ, I don't know what. Yɛn ji̱ lɔŋ cuk ji̱ mat thiaŋ bia dhil ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r mi ciɛ ko̱r ɛ te rɛy lɔɔkä bɛ te kui̱dun thuk. Kä bik a yɛn kärɔ̱dun. Yɛn ji̱ mat thiaŋ, yɛn ji̱ lɔŋ cuk. Ko thilɛ Nathɛr mi bi ben bi rescue la. Ko ɛ Nathɛr cɛ bi ben Nathɛr dam ɛ Kiir ɛ thi̱n. Ɛn buru bi Kiir ɛ thi̱n. So kɛn border three. Bia ŋa̱c ala ɣöö jɛn mɛ guic yɛn ɛmɔ tha̱a̱ŋ nath mɛ la laŋ kɛ mɔ yɛn ko̱r yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diɛl ɛ jɛ guic. Pal lo̱ny ŋäc yɛn ɛ ɣöö gua̱a̱ ɔ yɔlä ni jɛn stronghold kä government. Cɛ bia ko̱r ɛ tɔt ɛ dan mi cäŋ wi̱i̱ wa̱a̱ ram mi bi mac yɔt rum. Kä mi cäŋ wec wa yua̱n ji̱ mac. Bi ɛ dhil ŋa̱c in ko̱r ɛ ba tɛr ɛ ba tëër ji̱ ɣöö ci bi thiëëk kɛ jɛn pal lo̱c. Ɛ jɛn ala däŋ kɔl ala ro media guam yɛ gɔaa bi kɔl bɛ lun rɔɔdan wɛ ɣɔw däk in dak in tɔl kɔ. Ko̱r in tɛm ti thuk duël ti bɛ lut ti ba heavy thin a gɔaa. Mi ci raan bi mier in thuk duël Nuɔ̱ɔ̱ri mi raan gaat kiɛn bi mier ɛ kɛn. Wä ciɛ gɔr ji̱ ram ciɛ gɔr nɛn tekɛ wuli ni wuli ni dan a ithiɛŋ ni jɛn tiam na ko ci dɔm ma jɛ luäŋ rɛy. Ɛ bullet proof. Ko̱r mi ba tɛr thuk duël kɛl kɛl i̱ cɛ bi gɔaa. Ala pal lo̱c ca moc dec ni kɛ la biɛ. Ko kumɛ la cärɛ mi cɛ na liŋ li̱ŋ ɛna. Ya ni cɛ ŋɛ ca lat ŋɛ ci ko̱r tuɔɔk kɛ 2025 ni ëë ba wa tɛk pal ëë yɛn wia go̱rɛ ni wä yɔl ëë wia bia wä yɔl buɔm. Ca kɛ liŋ kumɛ a dec dec thi̱n ni. Kɛn ji̱ lɔŋ i̱ cuk. I don't know mi cakɛ kɔ nop kɛn i̱ dee mi kɛ nop. But ɛn kumɛ mi latdɛ ni pi̱th kiɛ ma̱a̱ri dee yɛn ɛ thany ɛ pi̱th dee thany ɛ pi̱th. Kɔn ji̱ lɔŋ i̱ cuk kiɛ kɛn bi nyieny kɛ kumɛ. Kärɔɔdi. Ai ɣöö ni ciakɛ nɛn ai ɣöö ɛn tɛmɛ ga̱a̱r kɛ kɛ kuäär yɛn jakä Jubɛ la gat mɛ ca. Ɛn mi ba la raar kɛn ba pressure kä Jubɛ. So mi wa guic ɛ kɛn commander ai ɣöö kɛn ni ci kɛn kuäär yɛn bi la kä pressure. Bikɛ withdraw. So yɛn nɛy tin dɔ̱ŋ, I don't know, thok col cärɛ mi waŋä, cärɛ mi jɛn, ram kä dee jɛ chief of staff kä ai win kɛɛli. Kä mi ko̱r mi ba wä wany kɛ ɣa̱l in Nuɔ̱ɔ̱ri ma yɛn ai wä cuarɛ ɣa̱l, cuarɛ kɛ tuk ko̱r mi bi yɛn wä wany kɛ. Ton ko̱r ɣa̱l ci kɛn kum mi bi joc. Yɛn ji̱ ai wä mi ŋä yɛn ɛ bia te cun cun like that la ko̱r cuarɛ jɛ wä wany ɛ ɣa̱l. Thany jɛ peace mani ɛ ɣa̱l bia kɛ jiɛ ko̱r ɛ kuci nɛ yɛ tok ɛ kɔn. Kuɔra ni gat mɛ ca mat ɛn täämɛ ci nɛ yɛ go̱r bi na te ko̱r. Bia thany ci gaat bi lɔ tuɔɔp kärɔɔdiɛn wayɔ mi ni kärɔɔdiɛn. Kɛ ko̱r ci dee jɛn te ka̱kɛ ɛn ai ɣöö. Cɛ rɔ bia withdraw bi wä duɔth ni caap thi̱n kärɔ. Ŋa̱c cɛ gɔaa. Thany dee yɛn ɛ thany ti. Ti ri kɛn dee lat kɛ cieŋ ɛ ɣöö kuäärun gat na ca̱r mi jakä Jubɛ. Raan mi ti ko̱r kɛ raan la use the strategy ni la tool. So dee yɛn a dhil ŋa̱c ɛ ɣöö gat na ca̱r mi ka kɛl kɛn Kiir mi lat yɛn ko̱r raar. Cäŋ lat yɛn ɛ ba luɔ̱ny jɛ ci Kiir ɛ dee mɔ. So ɛn ɛmɛ la use ni mɛ cɛ guic ɛ power ɛ guic ɛ mɛ cɛ yɛ dhɔ̱ŋ kɛ jɛ mɛ derɛ use la tool. Mɛ dee yɛn ɛ guic cɛ ŋɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ cia mäc lɔ kueŋ piny. Kiɛ cäŋ kä yɛn ɛ kueŋ piny cia wä kɛ kɔn bi nɛy ŋuɔ̱n jɔ peace ɛ. Kä peace mi ca yɛ demand ɛ Kiir ɛ ɣöö mi go̱o̱r yɛn i̱ jɛn peace ɛn tuɔɔk banɛ bɛ lät kɛɛl. Mat rɔ kä kum. Bi dec bɛ wa kɛl. Bi president ɛ kɛl, bi vice president ɛ kɛl. Cɛ ŋot i̱ ca go̱r i̱ ca tuath in peace. And then kä ka̱n rɔ kueny kuäär raar kɛ ɣöö kɛn cɔc. Ɛn gat na ca̱r i̱ dhɛ cieŋ ɛ dee yɛn a tɛm rɛc ɛ ɣöö ci ɛ kuäärun ɛn muɔ̱ɔ̱n dee rɔ lɔ kueny rebel leader. Kɛ commander kun kɛ politician kun. So mɔ, I don't know where you let it off again. Ti a yi. Yɛn ji̱ Mathiaŋ mi ko̱r mi bi wä tɛr gaat ali warɛn. A wee rɛy dee lɔŋ cuk a wee kum. Kɔn a iwɔ dee ni a iwɔ ka wɛɛr ka wee ni na. Dee ni a iwɔ tin te ko̱r kɛn kɛ tin te kui̱ lɔk kɛn a iwɔ. Kɛ kɛn dee ni te liɛŋ kɛ te ko̱r. Kɛ lɔŋ cuk tha̱a̱ŋdiɛn ko̱r. Tha̱a̱ŋdiɛn yuɔ̱ɔ̱r tha̱a̱ŋdiɛn a iwɔ. Ko̱r ɛmɛ go̱rɛ bia dhil guic. Go̱rɛ bia dhil guic yɛn nuarɛ diɛn cuk dhil ikun. Ala ɣa̱li cikɛ kɛn bi wa̱a̱ te ko̱r kɛ kum. Kä bia ŋa̱c ben a iwɔ ni a iwɔ mɛ tiam jɛn kɛ 2013 ɛ what reason? Ɛ what reason? Ɛn a iwɔ ku te kakä. Ɣöö bia guic ɛnɔmɔ cä lɛ ben wä thi̱n kɛ ɣöö jɛn a latdä kɛ ɣöö media ci bi buni na kɛ ciëth ba. Ko̱ri kɛn tɔ̱ rom tɔ̱. Cäŋ thilɛ mi luäŋi. Cɛ gɔaa bi lɛ ben wä mi go̱o̱r ni rɔl kä public bi na ben tɔ̱ kuäth a bɛ kɛn puɔth bɛ video ni la riɛn nonsense car kɛn dai. Kumɛ mɛn go̱o̱r kɔn kɔn rɔ kä Western world kɛ video ni ɛ kumɛ diɛ. Kumɛ ni tin go̱o̱r kɔn kɛ kɔn rɔ kä media ɛ kumɛ ni tin tiɛt dee na ku nyuur kuɛth na kɛ kɛ. Ɛ kumɛ diɛ kɛ cäŋ kueth kɔn ba rɔ ni kä North America banɛ rɔ kueth banɛ rɔ defeat. Bi diɛl kɔn ɛ kumɛ North America tëë ko̱r mi bɛ kath cuɔ̱ŋ kä Junub. No. Tëë ram bɛ safe kä Africa. No. Ɛ wɛk life guam wɛk kɔn wä la lɔc ran ɛ kɛc jɛ ca iku ɛ zero. Jɛn wä mi can ɛ lo̱k kɔn diaal. Ram rɔ tem ticket. Wi̱i̱ jɛ wa lot gua̱a̱r mi lot jɛ thi̱n. Wi̱i̱ ŋuɔ̱k Kiir wi̱i̱ ŋuɔ̱k Gat Macar White House mi diɛ wä lot thi̱n. Ko̱ waste of time. Na rɔ moc ɛ wi̱c bak bɛ kuɔrɛ support bɛ kuɔrɛ support ɛ cuk kui̱ dä tac ɛ cuk ɛ garbage. Like energy for no reason. So thilɛ point. Ɛn i̱ wä cɛ thia̱k kɛ wä banɛ cuc thuk. Cɛ kɔn ti kɔn luɔk 2027, 28 ɛ kɛn kɔn cuc cɛ thia̱k kɛ wä banɛ cuc thuk. Ɛn lap lap ɛmɛ kɛ kueth i̱ bɛ kɔn bi kueth ni rɔ for no reason cɛ thil luɔt. Ci kɔn reconciliation go̱ru a kɛ do̱ru jɛn bä kɛl wut ŋuan ruac ram ni ruacdɛ kä wuɔlɛ. Wee ben ni rɛy nuɔri jam ram ni car ni kɛ jamdɛ. So South Sudan riɛk dee ciɛ bi luäŋ kɔn. I know mi wä raan wä bä raar kɛ video mi gɔaa dɔ̱ŋ ba liŋ a gɔaa kɛn ɛ kɔn piny kɔŋ mi do̱ru jɛn bä kɛl te ko̱r. I̱ wa bi läŋ ni peace dɔ̱ŋ ba liŋ a gɔaa kɔn ni ɛn dee ni tin dee ni cikɛ ŋua̱ŋ kɛ ko̱r ciɛ mari. Ciɛ dee ni kɛ guɔ̱pdiɛn ca ko̱r go̱r. Ca ko̱r go̱r. Kukɛ puɔth wä naar wä näk ba. Kɛ no reason kɛ ko̱r mi. Kumɛ la ba kumɛ kɛ ko̱r gua̱n tɛɛr rɔɔdɛ thi̱n tɛɛr rɔɔdɛ jiäk thi̱n. Rebel side ɛmɛ thi̱n mɛri. Yɛ mɛ mi̱n rɛy lɔɔk ɛn tɛmɛ kɛ lɔɔk kärɔ. Kɛ na yio̱o̱ni tiɛm kiɛ Pangak, ɛn Pangak cɛ kutɛ ko̱r tiɛm ka ŋa̱c mi tëë ko̱r ɛn tɛmɛ. So go̱rɛ bɛ a del guɛc a gɔaa kɔn ji̱ Western world nɛmɛ cɛ kuëth bälä. Cɛ kuëth bäl. Mi la war ruacni cikɛ thuk. Mi la war ruacni cikɛ thuɔ̱k. La ruacni cikɛ thuɔ̱k ni wä brain leny ni computer tɛ battery. Ci Kuoth ɛ cak a gɔaa pa̱ny. Duŋ la tɛ battery la thukɛ. Ba la wä cac ni. A ciɛ cikɛ thuɔ̱k nyith ni kɔn. Ala ɣöö ala tam. Cɛ thil tam ba nyɔk ɛ wec. Back and forth a jɛ nonsense. Mi cia lo̱k ni jɛ cia lo̱k ala koni ji̱n bi wä Africa ku läŋ ni kɛ kɛ pi̱th cioŋ ni kiɛ liak. Kiɛ wi̱i̱ ŋuɔk guɔ cia ŋuɔk kɛ ni jɛn bi tata. Cu liak i̱ show up inɛ my country, my city, my county, my tribe, my clan, my leader. Zero. Zero. Cɛ lɛt. Wä I know wä mi can rɔ mi cɛ ni cɛ yɛ cuec. Cɛ can rɔ moc kɛ rik. But ŋut ɛ cäŋ yan rɔ moc rik kä North America ciɛ jɛn a bi South Sudan riɛk dɛ thɔɔk. Ciɛ jɛn. A ŋän ma luny kɛ ŋä jɔk thil ram mi gaat ɛ jɛ. Ɛ ruac kɛ respect kɛ ɣöö dɔɔran thil ram ba thil kueth bi kueth piɛn in go̱o̱r kuk kueth jɛ North America wuk kur a liak ɛ jɛn ji̱ ram mi gɔaa wuk ɛ jɛn ji̱ ram mi gɔaa wuk ɛ ma go̱o̱r ji̱n lam mi nyin kuk. Kɛ ŋäc cɛ ni jɛ North America tɔ̱ɔ̱c ram mi duelɛ. I̱ pɛy ram a ti kɛdɛ. Cieŋ thil i̱ lat thil ram wi̱i̱ yɔ̱t kä bɛ muɔcä kɛ kuɔn. Kurɛ ben ɛ muɔcä kä media liak rɔ kuoth in ɛ ti kɔŋ ɛ mi go̱o̱ri ji̱. Kä mi wee na te i̱ ner ji̱ cieŋ ba i̱ lot kä media ba i̱ Baibol kuɔn ni. Bi ŋuani ɛ nɛy diaal ɛ kuoth iti. Baibol kɛ ɣɔra rat guɔ̱ɔ̱r. Ɛn i̱ dam dam. Cieŋ i̱ wɛ̈ɛ̈k ɛ kueth mɛ män ti ci kuɛn. Cɛ rɔ päl kä tëë ni dääriɛn. Ciɛ marɛ jɛ la wa wi̱c muɔ̱ɔ̱nä i̱ lat kɛ ciekɛdan. Mami gakɛ mami wä dɔ̱ŋ wä kuɛthɛ. Wär kuɛthɛ nɛ wär kuɛthɛ nɛ. Cieŋ ɛ kua män ca lɛny i̱ tëë nɛy ti wi̱i̱ kuɛn Africa youth. Cuɛ ben tɔ̱ ni dääri cieŋ i̱ kä tëë ni thi̱n. Tëë ni däär. A ca muɔ̱ny ni kɛ yio̱w ɛ ciek bi thuk. Ca miɛn ni kɛ yio̱w bi thuk. A ro̱l ɛmɛ la päl history du. Ɣänä cien criminal record go̱r kä North America ŋänä ŋän clear. Ala wä passport a cieŋ thilɛ wec mi ji̱n a gɔaa iŋu tëë wi̱i̱ ti kɔ̱ŋ ti dee jäl. Cien a go̱r a wa gäk. Ŋän go̱r a jäl wa ɛ bɛr wɛr yɛn a go̱r ba muɔc kɛ record ni kɛ ti cien ŋäc. Kɛ wa ilok alɔŋ ala ci ko̱r yɛ di̱t alɔŋ ala wä dɔp ala gas bä kɔt. Bä kɔt kɛ ciet a go̱r ba yar ko mi thil i̱ citizen na diri lok diri wä bɛk ni kumɛ wä. Mi thil i̱ citizen diri rɔ go̱r travel document kuɛ gɔaa. But mi ciɛn i̱ criminal la thil i̱ citizen thil i̱ travel document. Ŋän thil i̱ tam go̱r dil i̱ wä bɛk ni kumɛ ŋän i̱ biaŋ i̱ deport ɛ kɛ mi cɛ di̱t alɔŋ go̱r bä rɔ wä liam rɛy tuɔɔr di̱t rɛy South Sudan. Thilɛ tam kɔ dee lɛ wä lät mi government iŋäni please kuɛŋ a deport i̱ go̱o̱rɛ wä kä Africa kä mi pa̱kɛ document kä ŋän clear. Mi cäŋ thilɛ jɛn citizen dee ŋuɔk kä travel document dee rɛ ben after 2 months dee kɔt free. Thilɛ kumɛ dee wä läŋ. So tha̱a̱ŋdun mi go̱o̱r kɛn ɔ bakɛ luakä kä jiɛɛn ro̱o̱l ɛmɛ a la. Cɛn tɛthɛ. Ŋän kan mɛ wä kä jiɛɛl. No. Ŋän ni ɛn duel mi cä nyuur thi̱n kɛ 24 hour. Ala jal ta̱ŋic. Ɛ cäŋ tëë jiɛl dee kɛ jɛ yian aŋa raar aŋa yiɛn duŋ. Guɔ̱ɔ̱m mi wath na nyuur guɔ̱ɔ̱m mi car guɔ̱ɔ̱m mi car mi ciɛn cäŋ nɛ ala dee li̱w ala ta̱k. God forbid ai. Ŋän ɛ cäŋ ci nyuur jɛn ku yɛn ama buɔ̱t a jal wär cäŋ dɛr jiaŋ ŋuan kɛ guecda. Ɛn guɔ̱ɔ̱k kɛɛl i̱ dee ku nyuur thi̱n 24 hour nɛ nɔɔdɛ nɔ. Ni ɛn duel mi yɛ dee nyuur thi̱n kɛ 8 hour la cärä ni kɛ jiɛl ɛn tɔnä kä ground. Kua päl yɛn jiɛl ɛ jiɛl ɛ la wa lɔk cäŋ ɛ Facebook cäŋ ɛ internet kɔ ŋän my husband ɛ Facebook ɛ internet. Ala ŋän mi cä dee thil internet la data ha data. Kua päl Facebook mi. Internet bɛ bil tɛ bɔrä. Mi ca thiec in tämɛ dee buni ji̱n inɔ. Kä internet kiɛ gua̱a̱n ɣöö lir te internet. No. Dee gua̱a̱n ɣöö thil i̱ internet. Diri mi̱th kɛ kuɔn diri ria̱ŋ kɛ run waŋ. Ci buɔt caŋ da̱a̱n ni ɛmɛ la ta̱a̱ŋ tɛn tëë min dee ker mi wä run cien anyɛth ɛ appetite dee cɛ bɛ lɔ. Dɔ̱ŋ dee lo̱ mi ni yɔk ɛ thap ɛ kɛ ciɛ big deal dee kɛ jiök bä but in a lɔŋ internet a kä my phone. A lɔŋ internet a lɔŋ internet a kä my phone. Wä dhɔrɛ la home internet mi ɛ dee thil heart attack. Heart attack. Ŋän thil a tam kɛ wä kɛ pejin bä wä nyuur guɛcä ni window. Ala dee luŋ ni baŋ. Yɛn dee tek rɛydɛ ɛn jiɛl. Yɛn dee tek rɛydɛ ɛn jiɛl ɛmɛ yɛn dee mi tek. Ɛn ɛ dhɛrɛ wä bä lɔk wi̱c ca yɛn wa nyuur thaak jiɛth ɛ dhɛrɛ. Cäŋ wa nyuur rɛy juɔc ni a lɔŋ guɛcä cäŋ guɛcä kaari guɛcä na jäl kɛ jɔm gɛ fresh air. Hallelujah. Na then wä. Mɛ ci na jakä ka wä ni rol ka wa̱i̱ni mɛ jɛn freedom ko bi jal free. Cɛ lɔ ba lɔ tay ni ci da̱a̱n bi nyuur duel kɛl. No. Ni ɛn duel mɛ duel nyuur thin baŋ free ɛ jiɛl. Mi ci dee nyuur thin kɛ 8 hour. I don't know. La ŋa ŋɔŋ no. It's better wä dee but ɛ jara. Than guakɛl. So kɔn kɔr i̱ go̱r kɔn. La duɔ̱ɔ̱r mi a di̱t ɛlɔ̱ŋ la wä guic cɛ tiap la go̱r ko̱r a la kɔn i̱ ji̱n. Bi wä ka Africa ku wä läŋ ni kɛ kɛ peace. Ɛn ku wä ŋuɔk ni yɛ kä piɛl a go̱r ŋu. Biɛ wä ŋuɔk kɛ. Ko̱r thuk ɛn an tɛmɛ lat kɔn ɛ lɛp lɛp guam ɛn tɛmɛ ci lɛny dɛ ko̱n tɛmɛ camɛ na ŋɔn ɛ tɛn ina. Ruac na guɔmɛ kä media ŋi̱ ta̱yɛ ni ko̱r, ta̱yɛ ni ko̱r, ta̱yɛ ni ko̱r, tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti ruac ta̱yɛ ni ko̱r. Ko̱r in te gua̱a̱th thuak ɛ thi̱n. Kɛn kɛ kɛn 20, kɛn 2000 right now. 3000 na. 4000 na. Guic kɔn ɛ pan na ko̱ yakɛ share kä media. Ciɛ ko̱r yɛn a näk a näk a näk. But ko̱r ɣöö dhiɛ tɛr kä bɛ yɛn i̱ kui̱du run jɛ riɛk a di̱t. Ɣän a tɛk ni. Gua ɣöö ko̱r tɛr a kä biɛ win. Yɛn bi million li̱w. Ko̱r mi tɛr kä bɛ wä yɛn kui̱du kä ci million li̱w. Ɣän a tɛk. Rɔ ma latdä thilɛ kɔn thaam kɛ rɔɔdan. Cia kueth kueth mi guɔ̱ɔ̱r mi kueth thi̱n. But ɣöö nɛy diaal bi nɛy diaal cany car ma cä gɔaa mi luɔth kɛ ji̱. Bi riɛt mi dɔ̱ŋ ma ram mi luth ji̱n wän bɛ rɔ distance kɛ ɣöö ci bap nɛy diaal ti thilɛ mi ca lɛ kɛ ji̱ ma cä gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lut na rɔɔdiɛn. Kuoth kä ram mi kɛ tëkdɛ kam mi kɛn Kuoth. Cia kɔn mi pen kuëë thɔn dhɔran tɛ tɛ Trump side. Na Trump side. Ram mi jɛ bɛn a lar a bi rɔ bɛ rɔ moc jɛ nɛ wut kuɔthi a lɔŋ kuɔthi kɛn general issue tiɛ lat. Thank you. Kɛ la problem. Yeah. Thank you. Nyama Elizabeth ya rɔ kɔt guam a jɛn bi yɛn a ma la tɛ na anɛ. Ko̱r ya päl kä North America. Ɛn anɛ. Anɛ. Ya na di puɔn in wi̱c ɛmɛ. La wä mi kä city mi ci te ko̱ri ci cop. Ci lɔw kɛn ci la luɔk kɛ ram mi migrant ci kä bäl. Mi ci kɛ ŋuan. Ba jɛ hand over kä migration. Ba migration jiök ɛ kumɛ wä ji̱ raandu jɛ nɛ. So bi migration ji̱ wä luk kɛ court. Bi wä naŋ kä court. Bɛ iwä naŋ kä court and migration bɛ iwä luk. So mi cɛ guic migration ɛ lɔw mi cɛ bi luäŋ kɛ break. Bɛ jɛ wä com ɛ ɣöö ŋu mi ci lat. Ɛ mi guic mi näk ŋot ɛ la normal bɛ jɛ com ɛ ɣöö ji̱n. Kiɛ dum mi wa luɔc wi̱c bi luɔc kä wi̱c ɛ la citizen. Go̱rɛ bi wä bi riɛp ɛ gɔaa. Mi ca guic ɛ ni case mi di̱i̱t ɛ migration. Kä cikɛ ŋuan ci na liŋ. Bɛ tha̱a̱ŋ yɛn migration bɛ i̱ deport. Thank you, ram kɛn. Gat mar bɛ yɔt kä na tam. Yɛn family. Bɛ jɛ deport. Kua na deport. Nɛy ti kua deport. Yɛn dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti ca na näk. Cikɛ nɛy ti ca na näk kɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny. Ti muɔ̱ny muɔ̱ny. Either la kuoth ni na baŋ la ɣöö wi̱n na attack kä heleni. Kiɛ ci rɔ luɔny piny la te lätdi tɔ. Gɔ̱r kä piny ti muɔ̱ny muɔ̱ny. Ti ciɛ kiɛn ni ti di̱t ɛlɔ. Ti muɔ̱ny muɔ̱ny. But jɛn ɣöö bi ji̱n ɛ careful. Ala wec mi la te ɣöö bi lɔw bi ka dap. Ŋɛny wecdan i̱ ka̱n ɛmɛ ruac ɛ raan. Ɣän i̱ ciɛ na dee mɛ liŋ ɣän ɛ ɣöö dhɔr gua̱a̱r ɛn ɛ ka̱n gua̱a̱r mɛ ruac. Ci lɔ ka̱n gua̱a̱r mɛ ruac ran mi dɔ̱ŋ. Lo̱k i̱ yɛ kɛ nhɔk i̱ yɛ lɔw ɛ jɛn ɣöö keep a freedom. But cu raan guäär a wa teni kɛ tek bi lo̱o̱n. Naŋ ni rɔ happy. Ram mi ci lät mi jiääk latdɛ ba wä latdɛ kumɛ wä cu raan guäär. Kä mi cɛ i̱ dap ba dhil jac. But ci bi wä a bäp lɔw i̱ bi na wä kööt cu duel i̱ kiɛn i̱ na abuse i̱ na dap ni ciaŋ ni. Cikɛ lɔw. Wa ciɛŋ rɔɔdu ku rɔ distance jäli kɛ nɛy ti thil macakɛl ti go̱r. Puɔ̱nydu lo̱n jäli. Ëë kualɛ kuɛɛdä kɛ run tëë ci wä ëë ji̱n ŋu la jäli kärɛ ɣa̱li ŋu thil i̱ raan. Thil i̱ friend. An ciɛn ko̱r ti wa tok. Tëë nɛy ti friend ti ci li̱w innocent i̱ a wä näk ti jäl kɛ cikɛ wä kɛ wrong time kɛ wrong friend kɛ wrong time kɛ wrong place. So ŋa go̱o̱rä, you have to use your mind. Bi jal kɛ nɛy ti ya macakɛl ilɛ. Ram mi dɔ̱ŋ bɛ macakɛl ilɛ dee ruu riɛk dee bi wä tɛn i̱ ji̱n. Ca lɔ wä rɔ kɛ telephone nya ŋuän ŋuän kɛ ŋuän ŋuän kɛ ŋuän ŋuän ca nuɔ̱ŋ kɛ guɛɛr ya nuɔ̱ŋ ŋut wä duɔn i̱ ji̱n thi̱n. Dɔ̱ŋ yɔ cɛ wä rom la ko̱r wä duɔn i̱ ji̱n thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ lɛ go̱r bi jal kɛ nɛy ti luɔth thɔrɔ. Kɛ kuarä protect. Ci bi jal kɛ ram mi bi riɛk gua̱a̱ took mi ci ŋäc. Wä tëë nɛy ti friend ti jiäk kiɛ bɛ na wä kueth kɛ telephone i̱ ba̱y lɛ wä päth ji̱n ci na kueth mɛn daan kɛ puɔn. Bi ko̱r ɔ bɛ bɛ di̱t tɔrɔ cin kɛ go̱r ciɛ ŋän selfish ciɛ rɔ ɛ bɛ piny kɛ nɔn. But then dee tɛr ko̱r mi pure kiɛ ko̱r telephone i̱ guɛɛri kɛ ca na wä kueth ca na wä gueth ni. Yɛn tɛ thi̱n ɔ mi ben raan cɛ kɔn ben ma̱k guɔ̱mɛ guɛc jɛ ma̱k kɔn dee läŋ bä. Dee läŋ a wee thilɛ rɛy, thank you. Sorry mi tëë mi ci nɛy a dueeri. Dee nɛy rɔ woc dee nɛy wä nyuur kä table mi dɔ̱. Mi ca ben ko̱o̱m min bi tɛr kä Western world, raan mi ɛ tetdɛ kam nhial. Bi self defend a wa gaŋ rɔ. Cu buɔt jabɛ ben puɔ̱ny lɔw kä Western world. But thank God ɛn ro̱l ka wani ɛ te camera. Ciɛ lat tɛmɛ camera ni ti cop bärɔw ka guam. Kɛl ɛn te wi̱i̱dɛ guam. Cieŋ tui̱ny ni jɛ gɛ ci jɛ mi cieŋ cɛ jay te camera thi̱n. But ɛ jɛn ɣöö a wa kɔn camera la ba too late kä police la ba too late. A wa raan bi aware ram mɔ mi ɛ tetdɛ kam nhial cu lim ni police. Lɛ ni your self defense. Mi cieŋ ruac a ruac a ruac kä ma thap mi bär. But cu raan touch. Cu raan jɛ. Okay, lɔw. Ciaŋ ko̱o̱r la ɣöö ma ila kä thi̱n. Kɛ ti muɔny muɔny ti ci di gua̱thiɛn ma cä gua̱ jiɛ. Gua wä duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ la̱t ji̱n mi jiɛ wä yɛ lät jiɛ. Ci rɔ wa bɛl i̱ cäŋ jiɛ wä jiɛ ben problem pan ni ci. Yeah, but mi tuɔk kɛ kui̱ gua̱dɛ ma cä gua̱ bi rɛ naŋ piny. Thank you, ram kɛ. Family ɣän cikɛ ciɛkä. Wanɛ ruac kä bibi. Ko̱r ɣän yɛ liŋ ja wek a Akobo gaat Nuɔr. Wac ni kɔn diɛn. Telephone kam yar. Bi ciɛk ni ji̱n kä Jubɛ wä go̱r rɔɔdu kap kɛn Jubɛ bikɛ yɔt kä wac ni kɔn. Kä mani muɔɔr kɛnɛ tuin go̱r rɔɔdu kɛ ciɛk kɔn ko̱r yɛ jiɛn kä wal gak ɣän ja wek a Akobo is kɔn. Mami jakä Akobo. So, kɔnɛ kɛnɛ wä ko̱r ka wen kui̱ lɔŋ cuk bia te ko̱r sun yɛn ji̱ pal wä jɛ. Mɛ la dee jɛ ram mi a kuäni cɛŋ ni US, but luɔth jɛ lɔŋ bä. Ya ba jɛ wä ran bi kueth in general. A cousin ciɛ ram mi te nɛ igak. Thank you. Ciɛ ram mi te nɛ igak. Advice ko wec bɛ gɔaa den a rɔ luɔt bä. Public media den a rɔ luɔt bä. But ɛn ran tëë kɛ human right alɔŋ mi ruac in general thil i̱ ci ram mi gɔ̱ri. Go ahead. Dee duerɛ wee bi bä nyuur ala wee. Ci rɔ moc ci ran mi kuädi. But na bä guɛc kɛ kä Africa. Ci ri jɛn run cäŋ cɛ wä te tha̱a̱ŋ ji̱ Africa ti kueth kɛ ji̱ North America. Ma na ci na bi kueth in general ma nɛy ti luɔth kɛ ji̱ kä luɔth kɛ rɔɔd. Cɛ gɔaa jiɛn ɛ wec ba cany kɛ tuk nɛɛni da̱ŋ wäl. Ba nɛy diaal dhɔt kɛ tuk kun yɛn nɛy tin kap rɔ nhial liak rɔɔdun kueth yɛn ji̱ North America in general ma yɛ gɔaa bä na rɔ miss. Ka wa̱i̱ni ti rin tämɛ mi ci rɔ cuŋ wi̱i̱ community abuse la jiök ji̱ society cɛ rɔ lɛ bärä kɛ ma letter ba kam lawyer. So wec tëëkɛ ŋɔl lun na rɔ. Ji̱n ci rɔ bi ben a cuŋ kuäthi ji̱ North America in general kɛ tak. Ma cɛ gɔaa jiɛn. Ji̱ North America ni ɛmɛ ti kä Africa ya i̱ contribute ca i̱ luäk pay i̱ ben ben yɛn kɛ run da̱ŋ wäl te pay yɛ. Kɛ nɛy di wi̱i̱ län warɛ in North America ti ca kɛ lat kɛ responsibility. How come pay i̱ ben bä kä bikɛ cu bä lat jɔ̱ɔ̱r ɛn wec kɛ liw. Kä guɛc kɛ ji̱ bä ti. Cɛ gɔaa jiɛn na rɛ ni. Ma ji̱n mi ruac like that ala ɣöö kuäthi kuɛthi gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r mi kuɛthi wec kɛɛliw ma ram mi luk ji̱ bä rɔ dik. Wee ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö lat na jɔ̱ɔ̱r bɛ ben kä ɣöö bɛ i̱ direct i̱ reason in kuäthi na ŋu kä level ti thi̱n ɛ rɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn rɔɔdɛ. Ɣöö mi ŋa̱cɛ kä ciɛ nyan nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱cɛ ni yɛ gɔaa ɣöö mi ci jam ca̱r la ɣöö ɛn ji̱nu kɛɛliw la tëë ram kɛl mi dup ben ɛ ben jiök min kuäthi wec kɛɛliw ɛ wä reason. Ɛŋu ci lat ɛ your life? Ni kä mëë ti Africa ci ŋu lat kä wä guur cɛ ŋu lat kä Africa ba i̱ ben thiec kɛ jɛ kɛ wä ciɛ bi kuɛth kɛɛliw. Tëë guur mi te Amara kä Gambɛl lo̱k. Tëë guur mi te Amara kä South Sudan lo̱k. Tëë muɔɔr zero. Ji̱n ɛn ɛ kat da̱a̱m mi kɛ nɛy diaal kɛ. So reason ɛ bi la na jɔ̱ɔ̱rɛ reason diɛ. Kuɛth kɛ mä wuni ti kɛ ŋäc kɔn rɔ̱dan. Ti kɛ US ti wɛr ti wɛr. So next time ba i̱ päl kueth ɛmɛ walɛ. Ba i̱ päl kueth ɛmɛ walɛ. Ba i̱ päl diööt kɛ rɛwdɛ. Ba i̱ päl diööt yɛn. Nta ya lat ɛ general. Wa ɛn general. Wä ŋän mi luɔth raan kä kän i̱ ciö ran in ban diɛ. A wä ŋot a luɔc ɛ jɛ in general. But mi wi̱i̱ continue ku lɛ cië lo̱ŋ ɛ wec kɛɛliw ba nɛy diaal dhɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɔn Bɛ tɛ nɛ biet ti bä raar run ba tuɔk ni kä yɔ background wä ji̱n ci na bi cany ŋu cäny na ni kä guur kɛ muɔɔr kɛ muɔɔr dɔŋ kɛ guur dɔŋ kɛ guur dɔŋ kɛ guan. Kɛ guan guur dɔŋ ni kä village a dap ji̱ thi̱n. Ɛŋu mi leny na kɛ wä ciɛ kä kuɛth kɛ tak kɔn ri ŋu leny na. So ba bä la wä ji̱n ci rɛ bi kap nhial bi rɔ a koc gɔk man palɛn bi rɔ mɔn jɔk kuɛth community kɛ lo̱ la ca nyina. Kä kɛ lɛ bol a di̱t thi̱n a jɛ lɛ bol a nyuur kɔn kɛ kɔm ni kɛɛl ŋot kɔn ni kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n da̱a̱tu. Ma kɔn cay kɛɛl. Ji̱n duel kumä ni den yuɔr kɛ piny anɛ diaal. So reason ni bi kuɛn ni wä reason. Ɛ wä reason. Cieŋ ëë cua ji̱ Africa cua dhɔl Africa tëë kuɛn män kä North America cu na pɛn pua̱nykiɛn kueth kɛ kɛ lɛl kɛ ŋut i̱ wee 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 cua kɛ lat jɔɔr ɛn kɛ tɛl luɔtdɛ kɛn kɛ tɛl wee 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 kä ti̱n däär ɛn kulɛ tuɔk ni ji̱n. Tuɔk ɛn ɛ ji̱n. Kä cäŋ ɛ kuoth ɛ kɛ kɛn dhɔl tëë te kuän juak ɛ cak lat jɔɔr kä mi dɛ. Akɛ nɛy ti den. Kɛ ri ri ri. Kɛ ri ri cua thok dun nɛn ɛ kɛ la dɛ mi lat. Wal. Ai dɛ wa. Cäŋ ɛ bä wun kɛ Baibol ɛ kɛ kɛ wa. Aŋa ruam kɛ na, aŋa ruam kɛ, aŋa ruam kɛ, aŋa ruam kɛ. Otherwise go̱o̱rä 500. Ti ba kum thokdä. Go̱o̱rä 500 ti ba kum thokdä. Kɔn täämɛ business ɛ ci lät. Ciɛ dee guic ala CD du ca yuɔr nɛy kɛ kɔŋ nɛnɛ. La bi bä la ruɔ̱ŋ ŋä kuɔm kɛ kɛ ŋa̱t. Ala media pay kɛ na ni mɛn ka̱n ɔnɔ thaŋ. Cɛ ŋɛ go̱o̱r kɛ ŋa̱t. Cä ti diaal cä kɛ pi̱eŋ. Kuɔm ca pi̱eŋ but cä wä tekɛ. I don't know why cɛ accept my TD Bank. TD Bank, social insurance, address, everything ca pi̱eŋ. But cä wä tekɛ problem kä payment. Cä bank, TD Bank ca click. I don't know why cɛ accept. Ala wä te dee te yio̱w dee. Te mi kan wä wä ni run kɛ Bible. An duɔrɛ bank kɔ. Mi ciɛ go̱o̱r bakɛ ben wɛr run. Bakɛ ben wɛr tomorrow. Mɔc ɔ 500. Mɔc ɔ 500. Mɔc ɔ kɛ 500. An cä lɛ wä kɛ kɔrɔk ni. Yɛr kɛlɛthia yɛn ɛ dee la tekɛ kɛlɛthia. But ca lɛ kɛ tattoo yɛn ŋa̱t ɛ kɔrɔk. Ala wä te mi ca go̱r ɛ ɣöö ŋäni bä ruac run. Ca go̱r ɛ 500 ti ba wä madam. Don't come on social media and talk about my life story. Okay. Pay me now. Pay me now. Kan bɛ. Pay me now. Otherwise bä ji̱ sue. Bä ji̱ sue. Bä ji̱ sue kɛ nɔ banɛ bä ji̱ sue. Mi tëëkɛ nyimaar mi ci cam $2 bä ji̱ sue. Ɛŋä lawyer kä ŋän jac. Yɛ man ni ɛ man dee kä respect ɛlɔ. La man na cikɛ buɔ̱m man, malɛ Nuɛr kui̱. Man bum kɛ lɔŋa. Man in te jɛn kɛn ci power naŋa kä Western world, but wun ti te Africa te kɛ power. Wun ti te, man wun ti North America te kɛ power, but man ti te kä North America bum kɛ. Bum kɛn kiɛ marɛ. Bum kɛ. Kiɛ man North America. Man Africa ciɛ mari. Rɔm kɛn a gaat kärɔɔdɛ. Man North America. Jɔm ni dɔŋ yɛn. Dee ka respect kɛ jɛ nɔmɔ. So, what is up? Hey. Yɛn ji̱ America. La wä run wa won kɛ jɛ biarä ma dee banɛ wä jonyä kɛl. Banɛ wä jonyä kɛl ram. Ram kɛl mi yi ɣɔw lɛ bɛ lɛ moc kɛ RPG kɛl kɛ yɔt dɛn a. But ca bi lɔn kɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Dɔran banɛ rɔ challenge. Ɔn jɛ la go̱r yɛ banɛ abuse ku dɛn ɔ. Raan lu bumɛ a jiök kɛ ji̱n bum. Ɛŋu mi mak kä kawai. A jɛ encourage bɛ ji̱ kam nhial. I'm so proud of you. You are a good person. You are very intelligent. You stand very strong for your life. I like the way you take care of yourself. Why the society cäŋ ca ram mi bum nɛn? Ca bi lan i̱ ɣöö ji̱n wer kɛ wä nhiam bi Kuoth i̱ bi lɛth. Cuŋni bum wa kä mi ciötdɛ wa ciök dɔ̱ŋ kä ba ruɔk dee yiɛth ba. Ci Matil dee Kuoth thɔl luɔth thi̱n. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ka wac mɛ. Ama wä yɛn cä ci succeed, cä ram mi gɔaa, cä ram mi tëëdi, cä rɔɔda ba dhɛrɛ kɛn tɛrɛ. Ŋa makä ram mi bum. Ram mi cuŋ bum kɛ tëk bɛ rɔɔdɛ tɛk tɛk makä. Makä ram mi kurɔ tɛk tɛk, makä ram mi bum. Nyiɛn ni rɔ kɛ ɣöö ram mi bum. Ni̱n mi la̱t kɛ rɛy wi̱i̱ni, la̱t kɛ ni jɛ, jɔak kɛ ni jɛ, kuäär kɛ ni kɛ, wälä ni. Cu go̱r ɔ bi näk ni jɛ kɛ ɣöö min cɛ buɔ̱m, no, don't do that. Ram mi bum la nyiɛth rɔ kɛ jɛ. Ku pur ni ka bi wä pur. Wee, mɛ wee gɔ̱r, wee gɔ̱r jɛ bi wä gɔ̱r. Gaa na kä school la ran a wee. Ŋäni dee ŋäni president. Ŋäni dee ciɛ kɛ ŋa. Ŋäni dee ciɛ la wee bi la ni mi gɔaa mi bum mi bi na save. Wee dɛrɛ mi bum mi ji̱n doctor yɛ ji̱n mi bum mi gɔaa mi gɔaa ji̱n mi dee human luɔk kä dee ri cuɔ̱ŋ bum mi dee ji̱ praise kɛ jɛ. But jealousy bɛ na naŋ wen a cäŋ guɛc kɛ ni ram mi luäŋ rɔɔdɛ ni kä rɔa wut wee wut kiɛ ciek. Cäŋ kɛn a kuɛn luäŋ a rɔɔdɛ. Wi̱i̱dɛ rɔ latdɛ nɛy bɛc ɛmɛ ro̱l kawaini. Den wä ba support ni ji̱. Wä wër kɛ wä nhiam. Adɛnɛ cieŋ ci ri go̱r wä banɛ kɛ päl kɔn thanɛ. Ɛna community wä bɛ rɔɔdɛ support, wä bɛ rɔɔdɛ encourage kɛ jɔw mi bum. Wä cuɔm rɔ mɛ guic yɛn ro̱l kawaini la bum kɛ tha̱a̱ŋ kɛn wä cuɔm raan mi cuɔm ji̱ wisdom word mi yɛn. Powerful word wisdom la jak raan kɛ bum. Ruacni ti bum la jakɛ ji̱ kä bum cäŋ ci dee wi̱i̱k ni kä bi rɛny la wä cäri lɔŋ. Ni kä your body ko tëë mɛ lɛ ri̱ŋ ŋuaŋ a bi nyuur ɛ cuat ɛmɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ. La wä ci give up kä wä ruac. Bi kä wi̱c ni pua̱a̱r kä Kuoth. But mi ca i̱ ben encourage kɛ jɔw ca i̱ boost ni yɛrɛ mi kä ca jɛ. So la bum. Kuɛ guic ro̱l kawaini cäŋ thil i̱ muɔɔr la jek rɔ ram mi bi encourage mi gɔaa. Ni ɛn tetdä nɛmɛ ba rɛɛt ɛn te pa̱ny tëëk ɛ ciek kawaini mi ciek jiök i̱ cäŋ ɛ ba rɛɛt ji̱. Bä tin diaal ɛ la̱t, tin derɛ la̱t bäkɛ la̱t. Cua wä car my mom bɔrɔ dee. Cua wä car my mom. Mi kän mi tuɔɔk la wa Kuoth mi ci duɔl lat la ja pɛy ɛ bɛ. Lar i̱ la jiɛc jiäk kä ram mi bi mi gɔaa bɛ ji̱ bi lät kä mi gɔaa. La wa kɛn kɛ lɔc mi buɔy a thɛ ram nyiri. Kuɔn dua tɛ ram thɛ lɛ trouble. Mi lat yɛ story na mɛ wä Kuoth mi cɛ wä jäkä angel mi bi bɛ mɛ happy derɛ jäkä mi ba gɛk kɛ jɛ. Pan in cä bɛ nyuur ɔ guamɛ. Kar ya na guam la nɛ bi bɛ dɛ ja guam. Ma kɛn ja guam. Nɛ ca ŋä jiök i̱ tin ba tik kɛ bɛ tin i̱ ka jɔr paat kɛ ŋu cɛ wä kɛ. Cɛ wuɔk cɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ store mi wä cuɔ̱ŋ thin. And then wä cuɔ̱ŋ thin. Inɛ diaal tekɛ cuŋ guic kɛ kɔn na cu ciek kɔl. Ciek mi di̱i̱t cuɛ ben cuɔ̱ŋ, cuɛ ben cuɔ̱ŋ kudɛ. Cuɛ nɛy diaal yɔk a ba̱ny piny. Nɛy diaal kɛ cuŋ yɔk a ba̱ny piny. Ciek mi mix kawai, but background bɔyɛ pak, but background kɛ kar kɛ nɛy kɛ ca. But mi bɔyɛ. Ɛ kawai. And then cɛ ben cuɔ̱ŋ kudɛ ŋän ca cross ɛmɛ ca kɛ. La wä jäk ɛmɛ ca cross ɛmɛ ca kɛ. La wä ta̱a̱ guic tin kɔakɛ, right? Ca cross ɛmɛ ca kɛ. La ram ɛ jɛ kɛnɛ cross mi dɔ̱ŋ nia cɛn. Cuɛ ben mɛ cɛ ben cuɔ̱ŋɔ ram yɛ la bä kulɛ wä kä cashier wä yɛ pay. Ca kɛ kɔ ya bi kuany duɔ̱ɔ̱r mi ti kɛ shopping min ti shoes bi ɛ kuany. Whether mi ŋot kɛ shopping ɛ 1 hour ɛ 30 minute ɛ di 10 minute. Bi tin ci nhɔk bi kɛ rɔm kɛ thil. Then mi cɛ ben ɔ. Cɛ ben cuɔ̱ŋ kudɛ. Cɛ mi jiök malɛ. Ala ruac ruac kɛ jɛ ruac ala ram mi go̱o̱rɛ connection ala woo. La den wi̱c muɔ̱ɔ̱n malɛ kɛ cärɛ mi rɛ. And then cɛ te ruac cɛ cop an Africa kɛ li̱w kɛ ŋun do̱r gulɛ do̱r diaal ŋa̱c cɛ jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. And then ma min ci nɛ com ni kɔ, oh, bi kɔ Africa, this and that and that. Yɛ lɛ piɛl kar, oh, ci family bany piny ŋut kɛ kɛl, ŋut kɛ kɛl. Okay. Den cuɛ yɛn ko den a den wä nyuur kä kɔp ti cuɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱w lat wä yɛn piɛl ɛ do̱r wi̱i̱ diaal dak wä jɛ kɔn jɔn. Den nɛ nyuur gua̱a̱ kɔp nɛ wä yɛn gua̱a̱ kɔp ɛ ŋa̱. Den cuɛ ruac kɛ encouragement word la wä jɛn go̱rɛ kɛ connection kɛ do̱r mɛn language ni kiɛ. Gula ram mi jäl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱w language ni diaal kɛ mi jɛn ni. And then kɛ interview ni ti li̱i̱ bä kä TV kɛ ŋut ɛ kɛɛl ŋɔ yɛ nan ŋä kä ŋa̱t. Then cuɛ ŋä wi̱c com kɛ ruac ni diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw bɛ do̱r no̱o̱ŋ, bɛ do̱r no̱o̱ŋ, bɛ do̱r no̱o̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛ nɛy ti la Kuoth ka jek. Jɛ la wa mi lätdi mi gɔaa. Mi lätdi mi gɔaa, mi lätdi mi gɔaa la Kuoth a pɛy, la pɛy. La jek raan angel kɛ na raan jɛ mi bi luäk. Ciek mɔ ni jäl baŋ pan. Kä jɛ mɛ cu lɔcdɛ gɔaa kɛ jɛ la jadɛ la wä. Gulɛ jäl a wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ram mi lät kɛ kum, I don't know. Kɛn ka bi̱i̱l kɛn lɛ kɛn kɔk ni lɛ kɛn. Ciek la dee jiɛ ran. Wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci mi gɔaa lät kɛn a la pɛy jɛ bɛ pɛy bak ran. So my friend ɛmɔ kɛ run di ci wä. And then cɛ tekɛ buɔt ciök ɛ dee ni. Cua yɛn duel wal. Kɛn kɛ gaat bɛ yɔk yɛn duel wal. Cua wä rɛy ta̱a̱ thi̱n, cua ciöt wä lɛl bi ta̱a̱ thi̱n, appointment ni kɛ diaal. La kiɛr ni kɛ thaak ŋuan bä gaat nan duel gɔrä. Kä ba rɛ lät ɛ la thuɔrɛ mɛ la nɛn yɛn ɛ ka ka̱n mɛ da̱ŋ mɛ rɛ muɔ̱ny. Ɛ ca kulɛ bɛ lɔk. And then mi a ka̱n ni ka̱n wä gualat. Kɛ mɛ ba naŋ kɛ thi̱n ɛ a ciöt ɛ ca lɛl. Appointment ni diaal. Kɛ mɛn ba naŋ Kuoth thilɛ ka̱a̱. Ba naŋ kä specialist doctor ka̱n lan thok. Lat la iwa tuɔk kɛ tɛm ni which is gɔaa lɔŋ. Ba gaa naŋ duel gɔrä ba ba naŋ gua appointment. Ba luɔ cäŋ. Amɛ ca ŋä jiök ba ji̱ pɛy ɛ kɛn kumɛ. Kumɛ la gua rɛt jɛ thi̱n kɛ ni wä kɛ jiök. Ram mi cieŋ ɛ kä ram mi gɔaa lɔŋ mi cäŋ cä wä lät ni kiɛ cäŋ cä wä duel gɔrä. La cieŋ luaak guic ɛn la luäk ɛn nyin kɛ wä bɛ secure la cɔl bä ba mi di̱t kä nɛy bɛ wä. Cieŋ mɛ gɔaa. Then nɛy cɛ tuɔɔk cieŋ i̱ la wa wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r lat kiɛ kɛ ram mi la ja gɔ̱r piny wä ci mi gɔaa ciɛ lat i̱ run. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tënɛ. Pan kä jɛ cɛ ŋä jiö mi wa ji̱ rɛt. Bä ti diaal bä lat ɛ shopping ɛ gaat duel gɔ̱rä. Gɛrɛ bɛ kɛ gɛr duel kɛ kɔ duel gɔ̱rä nyin da̱rɛ wä nan kɛ high school da̱rɛ wä. Nɛmɛ mi cɔal i̱ Queen Elizabeth. Nɛmɛ mi cɔal i̱ Prince Margaret. La kam diɛn cärɛ mi tëëkɛ 20 minutes. Mi tëëkɛ traffic kɛ ŋot gɛrɛ bi jiɛn kɛ run wal. Lat nɛmɛ kɛ ciaŋ gɔy kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci bi nyier ram. A ram mi luäŋ rɔɔdɛ jiöŋ ni Kuoth i̱ thank you kuɛ bless a wä wä ni. Ciɛ mɛ community cäŋ ca i̱ guic bɛ der buɔ̱m. Kä cäŋ tëë mi ca guic mi la wi̱i̱ bä tuuk. Then wä ba ji̱ no̱o̱ŋ nhial kɛ jɔw mi gɔaa ba go̱r ba i̱ nyɔŋ piny. Na cɛ gɔaa cäŋ ti ri kä kua päl ka wa̱i̱ ni mɛ moc kɛ rɔ counselor, counseling ni. Ɛ cum kɔn a encourage. Kɔ bi na ri cɛŋ gɔaa. Nyir cɛ til in a ga thil mi gɔaa mi jek. Mi banɛ jek tin. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ rɛy yio̱o̱ni gɔaa ni Africa bi ka̱a̱du kur bi rɛy kuɔ̱dɛ bi tuaar wä mac kɛ luaac kɛ ŋu tuaar wä bo̱o̱r ŋu kɛ. Kun yɛn ro̱l ɛmɛ ci piɛth ɛmɛ la wä ciɛk. Ciɛk kɛl kärɔadɛ. Ciɛk kɛl kärɔ. A cɛl kɛ ciɛk ni da̱rɛ. Cɛl ɛmɛ lo̱k kɛ. Kɔ cia bi ŋa̱c i̱ the more money tin jek, the more problem. Whether mi cäŋ käth kɛ kɛn 10,000 kɛ 1 week. Däk kɛ piny kä biɛl. Ca kɛ luäŋ kɛ kukɛ yɛn la kukɛ print tin billion a ŋot ɛ cikɛ dee luäŋ kɛ kuk. Tëëkɛ nɛy ti yɔm mi ci raan tekɛ jɛn 1 million bɛ wä go̱o̱r bɛ kɔk, bɛ kɔk, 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 bɛ kɔk mi dee mi bäl million bä tuk. Ɛ jɛn wä biɛ mɛn ni cɛ gɔaa. Ɛn kam bi mi cɛ lɛm ɛmɔ ko̱ŋ ni pa̱a̱r. So nyir wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cieŋ. Di̱n wä bi naar nyir ɛ ŋak ni ɛ wä ŋak i̱ ba i̱ bi gɔaa cieŋ ku thil kuak. Kɔn thieth in di̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö puɔl puɔ̱nydu. Cä jäny bia tɔk kɛ mal jɛn a luny ŋä jɔk ji̱ ram ɔ cien pɛr ruac kä wä bi kueth in general thilɛ riɛk ɛ ji̱ bat jɛn wä. Lat jɔr bi naar lat jɔr. Ɛn Western world ya ji̱ kɛ lat jɔr kɛ gua̱ bär long time ago. But ŋi̱c ji̱ li̱w. Ɛ ji̱ li̱w kä society. Kɔn society la dee ɣöö tɛmɛ media dan ca jɛn community mi ci jɔw di raise la di mɔ. Ma guɛc kɛ kɔn, thank God guɛc kɛ kɔn. But ɣöö ban rɔ lat jɔ̱ɔ̱r. Jɛn run in ba nɛy diaal wä kuɛth kä North America. Ɛ ji̱ North America tekɛ nɛ. Ma nɛy ti dɔ̱ŋ nyuur ram a gua̱a̱dɛ kɛ luth ku ram rɔɔdɛ tekɛ. Cɛ gua wec ba wec cany kɛ thok ram kɛl. Ma ram kɛl ci biɛ duɔ̱ɔ̱r. Lan ni puɔ̱nydɛ jɔ̱ɔ̱r. Kuiɛ lo̱ŋ kä wäl kɛ liɛw yɛ lo̱ŋ ɛ kä Africa. Lan yɛ jɔ̱ɔ̱r. Cɛr mɔ ji̱ Africa te ci kɛ rɔ lɛp, ci kɛ rɔ lɛp piny. Te ci kɛ rɔ kuɔth bä. Ŋu kän cɛ ram ci rɔ mɛ cuŋ kä Africa bi ji̱ Africa kuoth kɔn ji̱ Africa te yɛn ni. Why kɔn ji̱ North America kɔn cɛ kɛ dɔŋ. Ma ram mi thilɛ mi cɛ lɛ ti bi. Diɛ bɛ go̱r bi wec diɛ jaat diɛ wec guic ɛ guic ɛ dɔŋ diɛ wec ca. Ma cɛ gɔaa jiök. Luny rɔɔd. Mi wä na ben kɔɔr run ciek inɔ. Wä na ben kɔɔr run ciek inɔ. Kɔn tiek ji̱ lir na kuth jɛ kä ti̱n dhɔ det. Ŋuanɛ la ram mi puɔt det la lat bol bɛ ram mi puɔt det. La puɔt det kɛ kɛ kɛ. Ni ram mi gul tɔ dhɔ det gul gɔaa mi jɛn. Ka na cäŋ a dɛl ɛŋ a dee jiök. Cäŋ a man kɛ lɛr. A gul gɔaa ni ram mi dhɔ det. Gul te ni dhɔ det, det tɔ rɔ gul kɛ gɔw. Ni dee jiök thilɛ yɛ. Ni dee nɛn yɛn te South Sudan ni ca jiök ku pay nhɔk la ɣöö rɔm kɛn kɛ yɛn cuarɛ kɛ la duɔ̱cɛ kɛn jiök please. Kua animal nhɔk yɛn South Sudanese. Animal kua nhɔk te na tur ku tur ku tur kɛ animal. Ni ram mi ca i̱ gul kuɛth nɛ ti kɛ dɛn wa gul kɛ ni wa. Pandiɛn kɛ ŋa dɔ̱dɛl kɛ ŋa dee jiök. Ɣän ta̱a̱ jiöt mi cɔal i̱ commando. Commando. Intelligent dog. Kua mɔk nɛ yan mɔl iloŋ. Mani my mom te det ti gɔm ti la te det ti det ti gɔw. Kinɛ kɛ näk ma man palani. So nhɔkɛ animal i̱ yɛn kɛ mi tin. Na ku kɛ len ba kɛ päl ca kɛ bi näk kɛn animal i̱ tin. Ji̱n la wä ni ɛn ji̱n mi wa ji̱ wä lat run ni thor bi mani ta dɛl te ta ram mi ci det pua̱t. La liɛpä. Ci na bä kueth kä dɔ̱ŋ yɛn ni dɔ̱dɛl ni dhɔr guur ni mëë tuɔɔk na rɔɔdiɛn ɛ cak na kä South Sudan. Cɛ gua wä bi na kueth cɛ tak. Cɛ gua jɛ be careful, respect yourself. Ma ram mi dɔ̱ŋ ci ŋa̱t dee pɛy. Ci diɛl ɛ pɛy. Mi thiec ji̱ kɛ question na one on one. When you pay my internet, you are the one who pay my internet. Did you ever send me money? Did you pay my rent or send my family money? Send money to my family back home? Did you pay my loan? My karabe, karabe, arabe. Hey, did you do that? Abuser man, talkative man. You forget your life history. The day I will come on social media and read your life history like a Bible. From woman, from woman, from other story. Otherwise, pay me now before I expose everything. Pay me. Kan bä raar kɛ ci damage kɛn ɛ thor. Kote lɛ ni payment. Lɛ ni payment. Mi ci ɛ goro bä kɛ bä la raar. Pay me. Pay me. Ji̱ thok du käp nɛ la wä tiɛk nyɛr la tuk kɛn a kap kɛ 1000 nɛ kɛ ruac nyɛ. So na bi lɛ ni gupɛ jɛn a bi lɛ. Pay me. You don't want me to expose your story, like, pay me now. My account is right there. Text me. Lɛ nɛ kɛ, oh, Mary money, Skype star, the password. Then bi wä nan kä Western Union bi wä kam raar. Ko ŋä yɛn ciötdä. Ciötdä la wä jɛ bɛr wɛ bɛ yɛn kɛ ja̱. Mi ciɛ go̱r wä bä bän kɛ your life story, pay me now. Ɛn ɛ Queen, Jesus King, ɛn a man. King. Ɛ a dɛ nɛ kɛ jɛ mɛrɛ. Jɛ mɛrɛ man Yecu. A jɛ Jesus. Hey, ram yi na thiec. Oh, marum. An cɛ marɛ. Go̱o̱r nyal ca mi kɔm, ca mi bɛ. Cɛ na thiec tɛ wä. Yɛn a kua ŋɔŋ tɛ wä nɛnɛ kɔn ca ji̱ kɛ na kɛ dueer kɔ dueer kun yɛn da̱a̱n di. Dueer kun yɛn da̱a̱n di yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ yɛn da̱a̱n di tɛ dueer yɛ. Yɛ dueer kun yɛn da̱a̱n di. Ya thiec yɛ go̱o̱r nyal. Kɛ wä cua. A bɛ bi yɛn ku wä nɛnɛ kɔn ca ji̱ kɛ na kɛ dueer kun kɛ dueer yɛn kɛ wä nyun ɛ kɛ yɛn da̱a̱n di tɛ dueer yɛ. So kɛ la ji̱ kɛ nɛy tɛ nak kɛ jɛ kä Rom. Ya. Kä Nazareth. Ji̱ kɛ ran Nazareth. Go̱rɛ bakɛ suu. Nɛy tɛ nak kɛ jɛ. Nɛy tɛ nak kɛ jɛ kä Israel. Kä Europe. Yɛn ji̱ ji̱ kɛ bia. Dap kɛ ji̱ kɛ wɛr. Ji̱ kɛ ran Nazareth. Jɛn a cä ku moc ciɛ diaal a Europe. Ji̱ kɛ marɛ kɔn ram mi car. Jɛn ɔ kany ni ji̱n a däm däm a tɛ ɣöö i̱ ram mi bɔr kä ji̱ kɛ your cousin. Ji̱ kɛ Christ your cousin. Kä DNA your cousin ram mi car. Jɛn ɔ ya yɛ brainwash wa painting kɛ color mi bɔr. So ji̱ kɛ your, anyway, respect yourself. La dee la fun. An la guɛcä raan one by one. No. La guɛcä raan step by step. Yes, la guɛcä na one by one. So let us respect one another. La mi ri̱i̱di kä babu wec kɛ lɛ rɔ jɛ yɛ gɔaa. Wä ba na wä cany ma wa thir kɛ. Ni mɛ ta nyuur ɛn tɛm pany tɛ yio̱w ti thur kɔn mɛ jɛ ta. Tɛ yio̱w ti thur kɔn mɛ jɛ ta. Tɛ yio̱w ti thur kɔn mɛ jɛ ta. Cɛ lɛ jɛ. Ya gua wä wä jɛ bɛ nam rɔ pɔl ban. Yan rɔ luɔth rɔ nyɛ pure kɛ mi rɔ nyɛ gua. Ku rɔ luɔth ala man, ku rɔ luɔth ala woman. Ruacni pure mi tëë mi go̱o̱ri la di kɛ wec. Mi cäŋ tëë nɛ dhiec ti ci kuɛth ber kɛ bi ci kɛn la. Ŋot ɛ ci nɛ ti million ci kɛ bi ba. Ci bi wä la jɔr. La media mɛ pay kɛ na ti ni ŋän kan a gul sany that la wa kan. Min cɔal i̱ PayPal, I don't know, ca a bɛ kä ci kɛ mɛ lɛ ko cɛ ti bi a fill out, ca fill out on form. Address, name, social insurance, everything. So pay kɛ na. Tha̱a̱ŋ na mɛ bi yɛn kɛ bun na kɛ media, tha̱a̱ŋ na pay kɛ kɛ. Ni ɛmɛn jɛ ku ruac kɛ million year, dee tɔ kɛ 10 million na. Yɛn ŋä pay. So ka ya appreciate yɛn idea lɔ la bi wɛrɛ kɛ la na support. Bi ku jɛ bi lɛ ya tɔ kɛ mal. Jɛn a luny mi dɔk can rɔ luɔs, please. Na rɔ luɔs. Kor kɛ Junub na. Serious, very serious. Rɛy lɔkä. Ciɛ pan guamɛ kɔn ɛ dɔŋ ŋot ma kɔn cay ni luɔŋ kɔn. Kä goran doni. Yɛn ɛ dɔŋ kä village ni kä Africa go̱r ɛ wä bia car kɛ. Kä na lɛ jɛ.